Jæja! Triple gang, Fortnite er dautt. Ég er ekki sammálaði, sko. Eina ástæðan fyrir fólk nennir að spila Fortnite enda var að Fortnite er alltaf að breyta þarna það er Fortnite afmæli maður. Þegar þeir alltaf að breyta þú veist, maps og eitthvað skemmt. Nei, hei, hver er mættur? Hæ. Hæ. Getur gert það að greiða? Við erum live, Stefán. Takk. Getur ítt á hérna taka? Bara svona að þetta sé í byrjuninni, skilur, þegar við erum að skoða það saman. Það er svo hátt í þessu maður. Þú getur búið nýja útgáð sem að lækka hljóðið þá að fólk áttur að fá hjartafall að hlusta á það. Þú skynjaði og segir úr eitthvað. Svo svip. Fannst þú glirið þínu? Já, það var bara í vassum. Flame the gamer. En getur þú ítt á þetta, bara mjúta þetta desktop-átið eða eitthvað? Það virkar ekki, sko. Jú, þetta er á mjúta. Nei. Þú ert að taka þetta úr tölvunni, skilur. Þetta er bara beint inn í forritinu, sko. Það er ekkert með þetta að gera, sko. En það er að búið til minga útgáð þannig að getum fara að nota þetta. Opnaðu bara Drive og lækkaðu desktop-átið og getur spilað það á fullskil. Samt fárlegt, sko. Er það? Já. Það er líka að við erum ólíkir, hverjar. Við erum aldrei sammála. Þetta er bara geggjað. Þú bara lækkaðu á hann. Problem solved. Fucking skrítið. Hvað? Geggjað. Það er hella maður. Þetta er geggjað. Lit? Ertu KR? Fucking meistari Óli Nordqvist, Víti Vestmanni. Við viljum þakka Mountain Dew kærlega fyrir að styrkja okkur. Já. Stefán kveikir hann eitthvað hótun í gær eitthvað. Nú kemur smá. Hvað segir fólki? Óliður Nordqvist var að minnst í Víti Vestmannum sem miklu fagmaður. Svo er hann alltaf í boxinu alla hérna... Alla fymta? Alla fymta. Já, tjú. Svo var hann bara í hröðu fagmaður. Ég hitti Óliður Nordqvist þegar Rússland var að keppa móti Englandi hérna á stóra skjánum. Það var mikið að spila. Á stóra skjánum? Stóra skjánum á torginu hana. Það var að hafa. Það var með HM, eða? Já. Fórst þú að horfa á hann leik bara? Já. Já. Ég var bara í bænum átti þegar hjá. Herru, ekki nóg með það Fortnite afmæli á kallt líka afmæli. Við erum eins árs. Kallt afmæli maður. Við veitum samt ekki alveg daginn, við þurfum að finna það út. Það var 10. júlí. Júlí? Skrifum við það undir? Já, 10. júlí held ég. Það er fyrir langt síðan. Læst það? Það er kallt eins árs. Eins árs? Takk.
Takk fyrir það, Jens. Ég skil ekki Tómas Tómasson. Keflavík Boys. Akkur langar svo að spila klokkan 8. Hvað er ekki að stá? Það er playground komið aftur. Það eru 100% Logan for life. Ég held að Logan muni vinna þetta. Hann er bara klikkari. Og ég held að hann muni ekki hætta fyrir hann bara deyr, sko. Stefán! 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 Áttu 2 kristalla til að setja undir mækinn? Yeah. Já, KSM, nei, Logan mun vinna, sko. 100%, sko. Maður sjá. Alls ekki skruningana. Svona. KSI maður. Nei! Er ekki á KSI vagninum. Ég held að sé svona 75% líkur að Logan muni vinna. Logan. Ég er nú ekki alveg að segja það, Sölvi. Svolítið sterkt til orða teki. Er það solo eða? Solo. I'll do it solo. Passa copyright, maður, þú líkt. Það var svo góð að syngja. Já. Er það solo það? Er það solo? It's solo. Þú varst að gera nýtt lag. Já, fyrir viku síðan. Fyrir viku síðan, það var á toppnum. Allir að segja til hamingju Ingi með að vera á toppnum. Það er ekki spurning að vera á toppnum. Allir að kommenta, hvað heitir lag eftir, ég er búinn að gleyma því. Upp til hópa, allir að kommenta upp til hópa. Ef við fáum 10 upp til hópa í comments, þá getur Ingi breakdown á laginu í byrni. Hversu mikið þarf fólk að gera? Og svo þurfum við að fara inn á Allir að kommenta henni. a2.345.com/i23 fara þangað, ít á linkin sem er neðst, ekki sem er næst neðst. Sko. Eddi mættur, KSI, upp til Það hópa. eru komin 10 komment upp til hópa. Þú ert að gera breakdown á laginu. Aldrei fyrir að gera beitan á svo lagi, ég gera það ekki svona. Stefán ætli að gera það. Veit það ekki margir en Stefán ætli, hann gerir lagið. Ha? Nei, ég er bara þykast gera lagið. Ha? Akkur andar svona mikið. Til hamingju Ingi Bauer, upp til hópa. Takk fyrir að mér, ég er bara flákast, sko. Herri, ég elska þetta lag, maður. Ja. Þú ítt á hann hana. Já, við ítt á hann hana. Þá getur við skrolla hana, þá getur við haft kommentin hérna og færi músinu hana. Til hliðar. Færi hún til hliðar og þá með æskvöldur. Þetta, já. Herri, veitu, já. Hvert er það að fara? Fólk að segja KSI, ég held ángriðs að Logan mun vinna, sko. Keftur hún að sagða fyrir þig, eða? Mig?
Svo henda okkur í Pleasant. Ég ætla frekar langt frá Pleasant sko. Ó, ég gleymdi að hoppa. Nei. Upp til að hoppa. Guðni Þór Valstórsson, Random Gaming, Tómas Tómasson, Ninjas Kid, Heiðar David. Það er Jens, við skulum hætta með þennan tippadjók sko. Veit ekki, það er bara með eitt tippi, það er ekki að skera allt tippina sko. Djók. Letti ekki njá mér eða? Herri, já, sæll. Nei! Ég vissi ekki að ná að setja þetta upp. Ég held að hann ekki náði. Þetta var fokki fyndið. Anskólinn. Herri, ég held að Jake Paul muni líka taka þetta. Ég held að Paul bróðirnir muni 100% taka þetta. Kommenti endilega hvað þið haldið sko. Hún er nóg góð, ég veit það. Pæli bara í því seta. Tomato solid. Sorry Jens. Afsakaði Jens. Heiðar David segir Jake. Ég held að Jake Paul mér slátra. Jedji er algjör vitleysingur. Hann er basically bara. Er ég búinn að sjá viðtalið við þá? Það sem að þeir sita á móti okkur öðrum. Jake Paul og Jedji. Jake Paul slátraði. Sölvi segir Logan. Já, ég skal fara í Pleasant. Fyrir miðjuna. Byrjum að fara í miðjuna. Miðjan. Allir er að koma til miðjan sökar. Sjök. Herru, fuck, ég gleym alltaf að hoppa mig. Davíð. Þú heitir Heiðar, já, ok. Heiðar Davíð Vatne. Hvað í fokkanum er þetta? Förum í þetta. Já, Jake Paul hlýtur að vinna. Það er bara gefið, sko. It's a damn burger. Er margir leginn Pleasant Park. What? Okkur fyrir alltaf niður ekki það. Ó, það er Nókaði bara þess bró. Ásakið. Já, segðu Melkor hvað að spila með það er. Ertu með Fortnite en alveg eða? Var hella af að Melkor hvað að spila með? Ég reyndar enga trú á henni. Ég segi alveg sér. Jú, ég er tjók, ég er full að trú á henni. Ég var ekkert eitthvað fárlega mikið til köku sko. Ég fór rektina í dag sko, en ég reyna ekki að vera óhóldur sko. Shoutout á Random Gaming. Hvað er fokkanum þessi kista? Hvað er ég eitthvað nautaður eða?
Það er ekki nefnir niðri. Ég shit. Já, joke. Ég fatt ekki verið þessu húsi. Það er sem ekki nærra sko. Það er bara ég er ógeðslega óþægilegt að nærra ekki. Herru, hvað er þetta sem gæðir? Laka til að deyja. Hvað er að gæðir? What? Er ég blindur eða? Sælir. Sællindi! Tjú. Við erum að koma þessu frasa í gegn aftur. Sællindi. Þið var að innvæta mér þá. Ég ætla að spila með. Spila með. Ég þarf ennþá nærra sko. Yes, shotgun. Ég ætla þessu ekki að gera þetta. Alls ekki sko. Herru, svona. Sko, hvað er þessi gæi? Var hann að snæpa mig það? Getur eitthvað kommenta og sagt mig hvað hann er það? Hvað, voru ekki fullt af gæði sem lendi hérna á hana? Jésús. Og þessu dance moves. Ég er að taka svona hring. Skjóta á mig, gamli. Skjóta mig. Hvað ertu? Gamli. Okkur kallaði þetta gamli. Það er mjög skrítið, því að kannski er þetta að geða þetta ungi strákar og ég er bara að segja eitthvað gamli er. Mér finnst það bæði að hella skinn sem ég er. Er eitthvað sammála mér eða? Var þetta gæðan hinn með hérna? Nei. Hér er ekkert. Þetta er ekki hægt. Hvert er það að fara? Fara upp á þetta fjall? Ignacio. Jét. Það með alveg með. Og ég sniffa vatn og þá mun ég hnerra. Steiktasta hugmynd sem ég heyrt, sko. Ég veit ekki hvort ég muni nennan. Ó, sæll. Ég veit ekki hvort, ég er svo bara léleg með pump, sko. Það er pirrandi. Hendum okkur inn í tiltet. Sjáum hvað gerist. Herri, það er 20 mínútur díli á þessu. Tjók. Veit ekki hvað. Ég held að sé ekkert það mikið díli á þessu, sko. Þannig að ef ég vilja streamsnafa mig þá bara með endilega. Ha, þórið ég. It's Viðar Power, lol. It's Viðar Power, lol. Þetta var lol samt sem ég var að gera núna, en er þið, þetta er nýja business. Ef einhver næra streamsnafi með hérna, þá fara hann frítt Mountain Dew í heilan mánuð. Ok, kannski heilan mánuð, en svona. En ég er gott korter. Þú var að drekka svo mikið Mountain Dew á einu korteri. Og þú getur. Það er leikurinn. Svo getur drukkið mest Mountain Dew. Nei, það er bara steikt. Ja, snæp með eitthvað að gaura í tiltet. Þessu veist. Já. Þeim tókst að finna
Lol, ég er í San Francisco. Aldrei farið í San Francisco. Ég tókst að fá hérna Fá hvað? backblingið. Já. Gekkja backbling. Hvar er allir? Nóa lúti hérna. Hún hlakkar til að spila með hver melkur gráttum. Já. Hún ætlar að spila. Sjá, hún verður að vera með mic ef hún ætlar að spila. Hún hlýtur að vera með mic. Annars er þetta bara fake. Annars er þetta bara ljúga. Það segja hann sé að ljúga. Það segja hann sé legari. Herru, ég heyri í einhverjum. Herru, ekki glemma, næsta 50 dagar fara að spila með Ninja. Hvar eru þið? Hérna? Tilbúna? Hvað er það lélt? Sá hvað það er lélt eða? Vona einhver að séu hvað það er lélt. Mátt alveg gefa mig hjónabartsæli sko. Ég til þetta. Er ekki búin að lúta tiltætt? Hvar? Það er 16 eftir sko. Hvað er þessi gæði? Come on! Herri, já, stormurinn, sættu blessaður. Á ég hingra hérna? Þú ert besti Facebook-vinur minn, fókið meistari. Herri, sætta. Blessi gemli, ég ætla að snæpa í bakið. Æ, skrið. Ætla hann að koma niður eða? Ég heyri honum. Hann hlýtur að hafa heyrt þetta. Það sé fóra bygginguna. Þetta er nýjabissan? Nei. Það sé samt góð. Hvað er hann að gera? Holy shit. Ég þarf allavega að hlaupa út í storminn sko. Það verður ekki byggt. What the fuck man. Það er að vita að vera hingað. Sko ég er ángriðs betur með þessar shotgun heldur hérna sko. Get ég fengið jump pad hérna? Ég er með. Holy shit. Heldur hann dreifir með það? Stefán, heldur að dreifum með það? Hæ? Nei. Vel gert. Nei! Ég ætla að segja það sko. Já, þetta er tækt. Ég er döður sko, ég er ekki mennit. Ég er bara fengið spenntur að hitta með sko. Komst ég að hitta það? Herri, ég er döður. Hvað er hver? Ná. Erum við með það? Materials! Nei! Hvað er hingað? Dreifum á bara. Það var ekki hægt. Jössus minn almáttugur. Guðni Þór Valþórsson á mic. Hjónabóðsali. Og switcha. Herri, Sofía Sigurgeirsdóttir var að subscriba. Vá, takk kærlega fyrir það. Spila það? Já, mér. Hjónabóðsala. Hæ, ég var búinn að sakna ykkar. Nei, hinnir.
Alvar Auðun? Já, Hvað heitir Alvar Auðun? hann sagði, hann var eitthvað, Arnar eitthvað, hann sagði neður. Já. Aron aftur þú sér. Svona. Þetta er spenntur. Sjóna partí. Ég verði að fá að spila með hann líka. Já. Hann er kominn, komdu! Halló? Hæ, hæ. Hvað segir þið, meistari? Já, komdu. Halló? Hæ. Ég heyri ekki þér. En núna. Ó, byrju. Push to talk. Blessar. Já, núna heyri ég þér. Hæ. Ok. Núna heyrist ég þér. Ok. Og býta aðeins. Ok. Ekki máli. Tökum bara dans. Þú ert að spila. Á ég að spila? Já. Hæ. Jæja. Nei, hæ! Velkomin í Fortnite livestream. Stefán Atli. Þú ert í beinni útsendingu á YouTube. Gekkja maður! Allir í chatinu að kommenta Melkorka. Melkorka Adam! Herru, veistu samt hvað? Ógeðslega fyndið. Hérna, ég er að fara að gera verkefni með tölvutek. Já. Þar sem að ég er að fara að spila Fortnite bara eins marga daga og ég get án þess að fara úr tölvutek. Aha. Þannig ég þarf að æfa mig. Melkorka er að fara að gera verkefni með tölvutek þar sem hún þarf að spila eins marga. Já, ok, cool. Spila eins. Spila Fortnite í eins marga dag og hún getur án þess að... Viltu íta á reddi? Byrja á því. Hvað á ég að gera? Ég Íta á kassa. Íta á kassa. Alvar, hvað er að gerast? Ítt á þrýðing. Akkur sem kassa? Þrýðing. Ok. Ég er Arnatli, hann er Ingi Báðar, ok. Woo! Level 39! Gekkja. Basically bara þú veist, bara passa að degi ekki. Basically bara passa að degi ekki bara. Þú veist, Þá bara lífgæði við. Ég kann þetta, en ég er enda að fara að spila í tölvum. Býtu, nei, þú veist. Þetta er að hoppa. Þetta, en hvað er að berja? Þetta er hérna. Já, ok. Þú ert að vera Hvernig hleypur hraðar? Okkur hleypur svona ógeðslega hægt. Geturðu minnkað, þú veist, hérna... Nei, svona, þú veist, þannig að þetta beygist ekki svona ógeðslega hratt. Já. Já, sensitivity, ok, flott. Herra, ekki hoppa strax, þú ætlum að hoppa út í enda. Býttu bara í... Já, tomato party eða eitthvað. Nei, Paradise Palms, við ætlum að lenda þar. Ok. Ég veit ekki alveg... Þú segir mér hvernig ég á að hoppa. Þetta er bassi í þessu. Jú, ég elska lagið alvar. Herra, Þú segir mér, ég veit ekkert. nei, við hoppum ekki alveg strax, sko. Ok. Sorry, hversu mörg hljóð komu þessu klippu? Herra, bara eins og úr símanniðinum, þegar maður fær SMS og... Herra, þetta er fýtt tími til að hoppa, sko. Já, ég ger þetta bara, ég vildi ekki missa það. Ekki málið, þetta er flott. Bara eins og úr símanniðinum, maður fær SMS og svo þegar hann hringir. Ok. Oft, þetta er bara nákvæmlega eins oft eins og þegar ykkur sendir SMS eða þegar ykkur hringir í. Já, gott með að klippu. Já. Hérna, Herði, ok. þú ert á fínum stað, sko. Maður sjá. Það, ég sé þetta fullt af fólki hérna. Já, bara felduðu bara í einhverjum kofa og svo kem ég að bjarga þér, nei. eða þú bjargar mér þegar ég gæti dáið. Já. I got this. Æ, svo stressuð maður. Æ. Ég reyna að beina byssuna. Jú, ég náði byssu. Þetta er snæper. Ok, eða snæper. Bara halda áfram að gera frábæra hluti. Já, ég Gæti þurft að koma og bjarga mér. Það? Æ. Sett mig til að breyta byssu. Æ. Æ.
Jesus Christ. Æ. Hvar ertu? Ég er bara að slátra hérna. Oh my god. Ah! Hringurinn að fara að vinka. Það er allt í góð. Er ykkur hérna? Æ, sorry, rest in peace headphone users. Það skar svolítið hátt þarna. Ég? Nei, ég. Nei, ég. Jó. Ok. Ég ætla að segja þér eitt. Hann hérna, Alvar Auðun er búinn að vera mjög duglegur að kommenta hérna á YouTube Já, er það ekki? að hann kannast við því. Hann segir alltaf, hann er mjög stoltur af þér. Er það ekki? Hann er mjög stoltur af þér. Ég er stolt af honum, maður. Hann er líka, hann kemur hérna Stolt af þessum litla nördi. kemur hverju einustu fimmtudag og fylgist með, það var geggjað. Ói. Já, hann talar líka svo vel þetta hjá okkur. Það er bara Það er nýtt hérna livestream. Ég get ekki talað. Það er svo miklu meistari. Herru, þú ert í góðum málum, en ég er í mjög slæmum málum. Já. Á ég að koma til þig? Nei. En ég sé þig ekkert á mappinu. Nei, ég... Já. Ég kann það ekkert. Ég heyrði einhverju læti, veitu. Já. Ég heyri byssuskot. Sorry, ég hoppa aldrei. Ég er að drepa hennar nóskinn. Andskotin. Hérna, zooma ég aftur. Ég er dead, sko. Nú er allir að fara að horfa á þig. Típist að ná að reviva vinn sinn. Mér langar svo mikið í 2 kill, sko. Nei, hann er að reviva vinn sinn. Ég er döður. Það er allir að horfa á þig núna, sko. Nú þurfum við action. Þetta er Melkorkur Sjöfn úr 8-unni, Jens. Það var okkur að spyrja hver þetta var. Ja. Þetta er ég, Jói. Hún er 9-8. Já. Það er ekki marg... It's me, Rakesh, hi guys. En fyrst ég er með því að nýja beinn útsendingu, er ekki gráfablatt að rifja upp hérna gamla sögu? Ok. Hvaða sögu? Á Facebook-addinu sem ég addaði þér? Já, þegar ég... Helviti góð saga. Byrju, var það þannig að þegar ég sagði hérna eitthvað takk fyrir addi eitthvað, já, og bara ekki hverju degi sem að selja barnamanni. Það var góð saga. Það er virkilega góð saga. Já, en hérna hinn sagan sem ég ætlaði að rifja upp var þess að þegar 8 var nýbyrjuð og þeir voru ekki fara að gera vakningu þær, þá fór ég með þeim í vakninguna 2000, ég var með og þá heiti ég í fyrsta skipti. Oh my god. Já. Það var alveg... Þá var ég nú með einhverjum öðrum strák sem ég veit ekki alveg. Nei, hvað? 2015 eða 2006? 2015 er það. Já, það er 2015. Æ! Skaut á vart hérna. Er allir að fylgjast bara með mér, eða? Já, þetta er fyrir þig. Þetta er bara ískallt Mountain Dew, sko. Það er allir að fylgjast með þér. Bara dansaði eða eitthvað. Ég myndi dansa yfir þú, sko. Er það? Sko málega, ég spildi alltaf í tölvu. Já. Hjálp! Hvernig zooma ég, Alvar? Herri, Jens var að segja að hann væri frændi Sonju. Oh my god. Við erum öll frændfólk með þér. Cool. Nei, fólk er bara á fulli í kommentakerfinu. Longuru líka frændi minn, vissu það? Hver? Longuru. Herðu, hann er frá Selfossi. Frá Selfossi, 1-2 Selfoss. 1-2 Selfoss. Ég er nú, veistu það, ég hef verið mjög góð í þessum leik í því að halda mér lifandi. Ég er kannski ekki mikið að killa, en ég er mikið að lifa. Skulum zooma þér inn á. Já, veistu, þú ert duglega að halda þér á lífi. Þessi leikur snýst að halda þér á lífi. Ég ætla að sýna fólkinu hérna, hvað er þetta, our mascots. Homer Simpson og Mr. Meeseeks, svona mascots. I'm Mr. Meeseeks, look at me.
Ned Flanders is my dad. Já, vitið þið hver horfið þú á Rick and Morty? Ég reyndi eitthvað um að horfa daginn og náði ekki almennilega. Þú verður að detta inn í þetta sko. Ég er með Rick and Morty karakter þetta, hann heitir Mr. Meeseeks. Fucking fagmaður sko. Hvað meinar karakter? Er það þú veist? Já. Hann bara persóna í þættinum. Nei, bara persóna í... Já, í þættinum. Í þættinum. Já. En voru þið ekki með eitthvað svona námskeið? Herru, Eitthvað svona... stay tuned fyrir námskeið sko. Við ætlum að halda námskeið og það verður aðeins öðruvísi heldur en venjulega. Hvað sagðirðu? Mér finnst það svo cool. Alvar ætlar að reyna að fara í námskeið. Já, kekki. Er eitthvað að skjóta mig? Nei. Þeir eru bara að drepa okkur annan. Ég sé ekki neitt. Já. Já. Býta eins. Hún er svo stressuð. Ég veit ekki hvað playground er. Playground. Þetta er bara, hún líður bara lengur en ég. Já, ég nefnilega svolítið mikið fyrir að lifa. Ég ætlaði að hoppa í portal og flýja, en mér langaði bara svo mikið í þessi kill sko. Já, hvað, fer maður upp level ef maður drepur, þú veist? Þú færi bara eitthvað XP point sko. Ég ætla ekki að vera monta minn, ég er á account sko, ég er í level 6. Level 6? Það er bara geggjað. Já. Er þú ekki svolítið mikið í því að... Þetta er nefnilega fáránlega skemmtilegt. Þetta er ógeðslega skemmtilegt sko. Er þú ekki svolítið mikið í því að passa hunda? Herri, jú, mikið rétt. Ég sá það á Instagram storyinu þínu. Alvar er náttúrulega lítinn hvolp. Og hérna, ég er einmitt núna að passa. Já, geggjað. Hvað sé ég, hvað margir í leiknum eftir, þú veist? Það er 25 eftir. Herru, okkar maður Aron Nökkvið mættir í kommentin. Hæ sætið þín tilbaka. Þetta er sérstök Fortnite útsending verðan þess að kalt á eins og samanli. Fortnite á eins og samanli. Og við erum að spila með Melkorkusjöfn. Bara hjóla í þessa gæja. Hjóla í þá. Ég sé ekki neitt gaur. Hvernig zooma ég? Ótrúlega hún sé ennþá á lífi, það eru 20 eftir sko. Oh my god. 10 dú. Ég er alltaf að öskra. Hvernig zooma ég? Ó, ég er með eitthvað klikkaðan snæper núna. Með 2 snæper. Er með 2? Hvernig zooma ég? Og skýtum í hinn. Það veit Er bara ekki það. ég sé bara ekkert. Hvar er allir, þú veist, get ég ekkert zooma á skotin eitt hérðan? Jú. Jú, ef við sér eitthvað. Það sér eitthvað. Ég bara sé engan, sko. Sér hann eitthvað? Hvar? Sér hann eitthvað? Ég veit það ekki. Sko, ef þú ert að reyna að fá headshot þá á hausinn að vera þessu. Þessar ríkir línu. Ég veist ekki hvað hann var að reyna að nota alla klósetrúðina. Alveg. Komiði. Svo verður því snippuð. Það er mjög líklegt, sko. Og svo ítum Það er eitt sem er- Það er eitt. til að fara hratt. Það er eitt sem er svolítið leiðilegt við þetta. Er að þetta er ekki svona í Grand Theft Auto. Ég sé enga rauða punkta þar sem að... Já, ert þú svolítið að spila Grand Theft Auto? Ég er bara algjör nörd, sko, að ég á að vera alveg hreinskilið. Bara gott að hreinskilja. Stopp! Stopp! Takk hann. Hvernig? Já, Já. Hvað er? Dreft hann. Dreft hann. Ég er að Og geta ég er bara ekki! eitthvað öskra. Bara eitthvað stopp. Hvað er snæperinn? Ég var með hann! Hún er að tjóka svo feitt sko. Ó, ég frika út!
Hann snæpaði þig. Herru, nú ætlar hinn einu sanni Ingi Báður að spila með þér. Það taka skvata. Já. Ég var að taka núlting. Passa að þá hendaði mig út. Hæ. Hæ. Þú ekki líka komið eftir þessum frá það. Viltu ekki spila með Inga líka? Jú, viltu spila með Inga líka? Ef það ekki það, reyna að ná í nokkuð minn sem minni. Ég öskra ég anskorum, sorry maður. Ekki máli. Herru, við ætlum að spila... Ingi, hver deyr fyrst? Holy shit maður, holy moly, Kristen sæl maður. Hei maður, þannig að Rúða Stefán. Hei Inge, hver sem þetta er. Já, því Ingi. What up? What up man? Oh my god. What up? Oh my Hey, við erum með Davidsson, Ronni hana og Guðni. Já, en sko, ég heiti ekki Guðni, ég heiti Hannes. Hannes, já. Já. Ég er big fan maður, ég er búin að big fan maður. Já, takk ræma. Sem leiðis. Við hana... Takkaskan, þú ert ekki að tala um mig. Það er búin að vinna loftið. Hvað er búin að vinna loftið? Melkorka eða ég? Já, ég. Já. Ég er alltaf að vinna maður. Hvað er með mörg vinn? Ég er með 82 sko. 82. Shit. Já, ég get sett Darren aftur bak, hvað er þetta að hella? Battle Royale. Ég er með 1000. Velkomin í þetta fuckboy stream. Sure. Hei, getum við ekki bara spila alltaf tíma því ég er big fan, ég er alltaf bara að reyna þetta. Þetta næði aldrei fyrst skipti og ég er big. Blessaður Jón Þorri Jónsson. Battle Royale. But I wanna flip on twist it and shake the links. Herru, hvað er ég að lenda? Jæja, strákar, hvað er ég að lenda? Þú meira og ká, sem ég veit hvað heitir. Salti. Ég er bara salti. Já. Ok, allir að hoppa út. Út Melkorka. Ég er komin út, strákar. Oh shit, þetta er Ha? besta Minn sem er svo dagur. geggjað. Hvað heitir það, Umbrella? Þetta er besta, þetta er besti dagur á lífsins. Ég veit það. Hvað þarf þetta að spila með mér? Nei. Oh my god. Nei, ef ég fæ ekki byssu. Ég ætla upp á staðinn minn, veitu hvað það er? Uppi á toppnum. Hvað er bara fjallinu eða? Já. Það er bara að fela þarna og svo endur við að þurfa að horfa á því í hálftíma eftir. Já, það væri geggja. Það væri geggja. Það væri geggja. Gerum að. Hei, hvað kistu? Herru, allir að læka kommenta okkar á Oh My God á YouTube. Allir að checka Oh My God og læka kommenta. Já, Heyrðu, manninu? Ingi, gera þetta mínu. Ingi. Já. Þannig sko, vinir mér eru að horfa þegar voru ógeðslega stressaðir. Nú, okkur. Já, ég var að join ykkur. Já, þeir voru bara Bílskur, einn heitir Jói. Þeir voru bara, joina hann. Já, Þeir voru ógeðslega brjálaðir. vel gert. Aðgæri mér. Það er að skjóta á hann, Það er bara... þetta verið eitthvað byggt? Holy, what the fuck? Auka, skjóta Ingi. Ég er að koma. Ingi. Þetta var bara eitthvað gerðilegt. What? Þú veit. Hann er alveg frekar góður, þetta gerði þetta. Einan minn sem ég var í Wolfberg. Ha, hvers skutt? Ó, gæði hann baka mig. Við endum að horfa á Melkorku það bara. Alvar er búinn að læka, hellaður. Nei, það er ekki að læna. Kommentaðu. Ég er með youtubera.
Hey guys, it's just me live streaming on YouTube. It's really fun. I'm with Ice Cold and we're having a great time. Ingi, Yes. þannig að það er enda með þér. Já, maður er enda með þér. Við dóum strax. Sjáum til. Melgur við næstir. Ingi, ég er sko að horfa á þig. Ertu að horfa á mig? Hvað Ingi, ertu? ég er að horfa á þig Ertu núna. ekki viss að horfa á mig? Nei, ég er ekki að horfa á þig, ég er að horfa á livestreami. Já, þá ertu samt að horfa á hana líka. Kjallarinn er horfa. Ég horfa á þig, ég er ekki að horfa á stelpuna því ég meina. Jesus, já. Já, Holy smokes. þetta skriðtæklaði góð sjúklega sexy. Sumlegist Thomas. Sko, við Skriðtæklaði góð náðan. Það hljómaði ógslilla. Ef bara ég farið í pounds næst, að ég hana. Já, Sigurgeir, ertu búinn að adda? Sigurgeir, þú verður að adda okkur. Við getum ekki addað neinum. Strákar, getur Ég lofa, ég skal reyna að fá hann til. Hanna, Ingi. Farðu til hægri hérna, Melgur, til hægri. Hanna, bara niður hana. Ingi, Já. ég verður enda mútið ninja. Já, ég vann ninja daginn. Nei, Jú, tvisvar. nei. Jú, slátra hann. Enda mótanum. Nei. Því miður. Herri, við dóum allir strax, rólega, Thomas. Ég lofa, ég skal gera þetta spennandi. Ég skal fá okkur Þetta er mjög spennandi, sko. Herri, byrju, fara til hægri. Er eitthvað það? Veitu, hvað er það fjólubláð þarna? Ég held að það var jump pad. Allt í góð. Takk, Ævar. Ævar Kári Eyþórsson. Takk að þið fyrir. Er þetta eitthvað svona boing? Nei. Nei. Sure, job. Það er víklík að þetta nota jumpad. Er það weak? Hvað sagði? Það er challenge. Thomas, hvernig að takka? Þú spilum á þetta. Er það weak? Weak AF. Það er ógstlega weak og þú veist, þið eru... Já! Ó, dóstu djöfullinn maður. Ég hef viljað horfa á þetta allan dag. Ég skaut hann samt. Þetta er svona gauðarna sem drar bóttir. Já, ég hef viljað horfa á þetta allan dag, sko. Já. Strákar, sorry hvað þið eru lélegir samt. Hæ? Þú spilaði? Já. Alvar, ég er bara ekkert einu svona góð í þessu, sko. Þú er bara... Herru, Ingi var að slasa sér herfilega. Nú? Ingi það fyrir niður bara. Þú ert ennþá í 39. Nei, hæ. Ég fóði þessa pickaxe. Og ég fóði þetta. Ó. Herru, takk fyrir það, Sofía. Hvaða vídeo? Það eru svolítið mörg vídeo. Hvað segir þið? Annan dúo eða? Sko, ég er bara ennþá til í að spila, sko. Accept, ger ég accept? Squad. Ég get... You are not the Nei, party þú... Hæ, squad. leader. Ég er bara eitthvað nördast. What? Af hverju er Ingi með svona snowflake? Já, ég er búinn að. Og Aries. Stefán er búinn að. Ég hafa svona mynd. Er þetta henni einu sannig? Hei, mér langar líka að dansa, hvernig gerir það? Ítt á hérna... Ég accepta þetta. Fattir á leiknum. Já, dansa. Já. Það gerir leikið skemmtilega. Séu gerir mættur?
Blessaður Siggeir. Siggeir, ef þú tapar, þá ætlar að breyta nafninu þínu í Hrafngeir. Já, ég veist þennan áður, sko. Dansa. Hvað segir þið? Fullt áskrifendum? Já. Sockbox. Já, það er svoleiðis melkorka. Einu sinni í mánuði sokkar inn lúna hennar melkorka. Hvað segir þið? Einu sinni? Þú væri sokka inn í lúna hennar einu sinni í mánuði. Já, það er út að kúl. Er þið að sponsora því eða? Ég á hluti í þessu en Ingi kemur ekki nálægt þessu fyrir utan að hann er bara svona ráðgjafi. Stefán, sagði sokka. Já, sokkar. Lazy. Á Instagram, þetta er alltaf cool. Þegar ég er alltaf að týna sokkanum. Já, þetta er gett fyrir það. Gett fyrir týna sokkanum. Má ég kannski fá sokka? Já maður, þú bara kemur bara í áskrift og færir bara sokka. Alvar ætlar að koma í áskrift. Það er líka geggjuð, þú veist, ammælis og jólagjöf og svona. Með eitthvað hint, styrtir jólinn, jólagjöfanda kallinum. Það er að fá sko kannski svona ammælisgjöf. Það gefa bara ammæli. Já. Einn maður frá til. Já, áttu bara ammæli, geggjuð ammælisgjöf. Já, 12. ágúst. Herru, takk fyrir að læka þetta, Sofía. Nei, Úlfur. Það er Stefán spilaði. Já. Varstu fyrir vonbrigðum? City Boss. Nei, engum vonbrigðum. Þú ert til að fara í vitleysu átt, Melkorka. Veistu hvað? Ég er eiginlega ekki hissa. Ég veit ekkert hvað ég er að gera. Sko, þetta er... Amma mín er að spila þetta eins. Hún lenti á réttu stund. Roasted. Er einhverju kallar hérna? Já, fullt af köllum. Ég er bara með eitt pistól. Ert þú maður í að slátra þeim, Siggeir? Hjálp, strákar. Ég er Herru, Guðni þarf hjálp. Það er að skjóta á mig. Hjálp, strákar. Nei. Strákar. Nei. Stefán. Yes. Má ég vera aðeins með lengi? Já, viltu medpack eða? Nei, ég er dauður. Ég líka. Ég sé ykkur, strákar. Bara Má ég vera aðeins með lengi? Já. Ok, nú þarf bara að horfa á... Nei, nú ferð þú bara í eitthvað action, sko. Þú ferð bara leið í eitthvað action, sko. Sorry, er ég ennþá eftir? Bara fara að slátra. Bara fyndu gæja og bara neldu í þá. Bara slátra. Hanna, slátrum. Alltaf í deg, þá fer ég beint í livestream. Sérst að horfa á. Gekka. Meistari Úlfur að læka út á bjölluna. Blessa Bjarni, blessa. Ég er búinn að líta á bjölluna og læka. Fucking meistari, vel gert. Ég er bara alltaf, ég ætla að læka öll livestream og öll vídeos. Það er allir. Hérna, þú maður endilega lækkar hljóðið í livestreaminu, bara svona aðeins, þannig að... Já, betur. Þetta feitar. Það er eitthvað challenge þar, það er hellingu köllum þar. Já. Hvar? Hvert er ég það? Feitar fyrir aftur þig. Það er að skóla mig til. Nei, aðeins til hægri. Þannig að... Suðaustur. Já, hlauftu bara svona beint áfram núna. Sjáðu íst. Se. Íst. Þetta er se. South East. Aðeins lengra. Nei. Svona, já.
SE. Ég er tilbúin að skjóta. Ég sá hana alltaf að hjálpa mér eins og ég sé ógeðslega. Já. Þannig að ég ekki bara taka Viktoríu eftir það. Eða sko, bara skot Viktoríu. W. Já. Ég verð til í þetta. Þá er þú að spila hann, ekki Melkorka. Já, ég skal... Ég er að ströla. Ég er samt inni sólaskot með vinnu mínu, ég var að carry og eitt rast. Já, gegga. Og 11 kills. Ég náði reynda 2 sóló í dag, þannig að ég sátti sko. Gegga. Náði 3. Vel gert. Herðu! Gaur! Það er gaur hana. Beigðu þið, heldur Já, hvernig beigði mig? Þú veitir að æða hana. Já, þarna, skjóttu. Ég sé engan. Aðeins til hægri. Þú eru til að fara að skjóta þetta nýður. Aðeins til hægri. Ég myndi fara með aðeins fram á Melkorka. Þannig í hólunni, hann í hólunni. Svo, áfram, leipa. Skjóta. Hvar er hann? Sérst ég að vera saman? Já. Hún er að taka þetta bara næsta level, sko. Næsti. Þetta er eitthvað next level dót, sko. Hjálp! Hjálp! Dreft hann. Við getum í hjálpaðir að Herru, þú varst að deyja. Herru, ég var að pósta... What? Hæ? Hvað er í gangi? Melkorka ætlar að taka 1 leik viðbót. Ok, geggja. Ég var hérna... ég var að posta mynd á Instagram, þannig að allir að kommenta og læka á hana. Allir sem eru að horfa, þið fáið sérstakt shoutout. En ég á ekki Instagram. Já, bara þeir sem eiga Instagram. Viltu... Takk ekki. Það er ekki, við getum gert það sem lengur í einu, það er aldrei að komast í gang. Ok. Björn Ingi. Ingi ætlar að taka eftir smá. Ok, Stefán. Já. Af hverju fyrir við ekki í playground? Það er svo gaman að vinna. Það er svo gaman að fara í keppni. Playground. En þú veist, við getum gert bílakeppni kannski. Bílakeppni. Ó, ískonu brá. Einhverjum er að horfa á livestream ennþá. Ekki, já. Hlinur. Davíð. Hvað? Ertu búinn að slökkva á hljóðinu? Já. Gekkja. Af hverju geppir ekki playground? Ertu búinn að fara í hérna, það var eftir þessi playground, ertu búinn að prófa það? Ég var bara að horfa á streamaði á YouTube. Hvað finnst ykkur um það? Mér sé ekki að þetta double pompa lengur. Það er lélegt, sko, Ég pínu fegin en það er ekki hægt double pompa því ég hata þegar fólk gera það á móti manni. Herðu, er ekki bara Paradise? Paradise. Paradise. Og reyndu nú að lenda á sama stað við Alvar eða Melkorka, hver sem það er að spila. Hvað er þið með mörg vinnun á þessum account? 4 sólófin. Hver er með þau? Þú og Ingi. Ingi. Ég er með 2 Þú ekki búinn að gera eitt? Ég er með 2 sólófin. Í þínum account? Já. Vá. Herru, Stefán. Hæ Stefán, Dóra er Stefán. Hvað segir okkar maður Björn gott? Ég veit ekki hvað hús við erum að fara í.
Við lendum bara í stóru blokkinu þess, það eina sem ég hef fullt línu trjum. Ok, ég mun rétt svo meika í Paradise hjá stóru húsinu. Það líka. Ég eftir. Men ég kem ekki oft í Paradise. Tókst þú minigæðina? Tókst þú míniskjöldin sem var þarna? Hver? Þú? Ég? Sem lendur upp á þakkinu, var ekki míniskjöldin að það? Ég lendi ekki upp á þakkinu. Aron, má ég fá hinn míniskjöldin? Svona, takk. Tökum bara portal, ekkert mál. Heita tveirinn Aron. Nei, hann heitir Alvar Auðun. Ég heiti Aron og... Það er enginn í Fortnite sem er að spila undir réttu nafni. Það er alltaf eitthvað... Bróður minn, hann spilar undir accountinum Stefán Atli 1 og hann heitir Hugi. Þú veist... Glazerbox spilar undir accounti Glazerbox, þú veist, hann heitir Ívar, skilur við. Ungi með mínu verið. Herru, geggja. Ég hef til í það. Hérna. Takk. Takk hella. Ég kann myrkilega mikið með þetta. Herru, við þurfum að hoppa inn í portal eftir svona 10 sek. Ég lúta staðan bara. Jú, Ég bara pínu lítið ammum. Lútum staðan og förum inn í portal. Jú. Er enginn hérna eða? Nei. Ég ætti að vona Ég er ennþá með hljóðið. Hver er að horfa á þetta með hljóðið? Það er rétt sér. Ég er ekki að horfa en það foreldrunum mínir eru að horfa á einhverju að klikka þætti. Ég held ég breyti hurðina eða þetta er bara ég. Já, ég held ég breyti hurðina. Úps. Hún vill ekki lokast. Oh yeah, baby. Hvað vextu? Oh baby, oh baby. Heavy. Vextu heavy shotgun? Oh yeah. Já. Got a lot of heavy. Got a lot of heavy. Oh god. I got it heavy. Það var, ég sá svona, er eitthvað með auka klingara eða? Nei. Ég sá klingar sem það. Hvort vil ég keyra að taka portal í burtu? Portal í burtu. Ok. Herru, drullum okkur í eitthvað action. Endilega. Ég er svo góður að keyra bíl. Alveg. Ok. Svaklega góður. Herru, drýjum okkur. Við þurfum að drýja okkur. Þú keyrir bílinn og hinn taka portal og svo hittistu bara verið leið. Oh god, þetta er geggjuð, byrja. Já, og hlýni byrjaði þú bara að keyra það og ég og Inga finnum, nei ég og Stefán fyrir mig hérna. Portal. Ok. Keyrast það, við ætlum að vinna þetta, komum svo. Ekkert hangs, við ætlum að vinna. Shit, þú ert að keyra mjög hratt. Ég var með Inga einu sinni. Mjög glæð. Holy shit, sjá hann hring maður. Já, þetta er hræðilegur hringur sko. Við verðum að... Já. Veist, helmingurinn er, ekki alveg helmingurinn en við. Og mjög mikið af þessu nokkuð. Já, hvað er þetta portal? Ef portal eru farin, þá verði ég eiginlega... Ó, shit, það er gæi hérna að skjóta mig. Nei, þetta er Melgum, sko. Hún er ekki það. Er það gæi hjá þér? Nei, ok, þetta er... Hvað er portalið? Oh, shit. Við erum doomed. Hvað er portalið? Nei, nú erum við dauðir svo, við höfum ekki neitt. Portalið er farið. Er ekki neitt portal? Nei. Það er hann ekki neitt portal hér. Oh, shit. Það verður. Við þurfum að fara inn í bíl. Hann er að koma og sækja okkur.
Ég er að koma. Ok. Ég bara setja fram mig að það er ekki að spenna mig, djók. Ok, bruna. Maður sjá. Og kóðu, og bruna. Bíddu, stopp. Gótt uppi. Kóðu. Og bruna. Ok, nice. Bruna. Shit, hvað við erum tæpir, sko. Þetta er ekki hægt, sko. Bara enga leiki. Bara lifa af og bruna. Áfram. Já, við erum döðir. Nei, við erum ekki döðir. Alls ekki, sko. Við gætum að. Nei, Heyrðu við maður. Já, ég er... Áfram. Heyrðu við. Ég er að reyna að fá boost hérna. Ok, mér sýnist að við erum að komast eitthvað frá storminum. Áfram. Koma. Oh my god, bara ef einhvern vil setja svona dramatic lag við þetta. Þetta er spennandi. Stormur er alveg frá ná okkur. Mun stormur ná okkur. Koma svo. Nei, ég veit ekki. Bara keep moving. Take no chances. Við erum rétt svo hraðar. Já. Og við erum komin í hringinn. Yes, ég er alveg mjög spenntur, sko. Ég er svona styrnað til upp og var bara svona shit, er að fara að deyja. Ok, Koma svo. Ok, hvert vil ég fara núna? Ég veit ná þessari kistu þarna sem er beint af fram. Ok. Þessari annað kistu. Ef það er ekki alltaf kista hana. Ég sá hana. Og það er. Einhver annar má keyra ef þið vill. Já, bottexun hérna niðri. Ó, shit, það var að skjóta okkur. Og ég elska Það var að skjóta okkur. Hvar, veistu hvar? Hvar? Bara aftanfrá. Hann kom aftanfrá, held ég. Aftanfrá. Sjá. Fannstu það á? Lá. Það er hefi hérna fyrir þig. Ó. Nice. Fekkstu svo heavy. Hver er þér? Ég sé á. Hít ekkert mikið neitt. Ég ætla að klinga á. Nokkætt. Vel gert. Tímon. Hitt einn með sniper. Getur við. Áfram. Ég endaði gæjan. Vel gert. Áfram. Slátur þeim. Er ykkur eftir? Já, það er ennþá. Fríkura. Nokkan. Það snæpa með annar. Passaði Ingi. Já, ég drap gæjan sem var nokkar. Þeir eru tveir í mér. Já, ok. Mér er það hér. Eru þau döður, eða? Byrju. Nei, strákar. Ó, vá. Nei, strákar. Náðu Ég hætti nú. Jú. Skjótingi. Hann finnur sig mig. Það er einn að snæpa hann aftur, ég er mjög góður að snæpa. Eða vinið mín segja. Áfram. Damage, já. Reyni. Áfram. Drita. Drita. Og það er eitt eftir við. Drita. Ég sé hann ekki. Eva Rössan. Já, Rössan. Hvernig maður? Áfram. Ég er með. Ég er frekar low samt. Já, áfram. Þeir eru tveir. Ó, ég sé hann. Hann er mjög low. Takt hann. Það er búinn. Stormurinn. Stormurinn. Revive me, please. Er bíllinn ennþá þarna? Ég held það. Hlaupum í bílinn. Við þurfum bara að hlaupa á honum og... Hlaup í bílinn. Drull í bílinn. Það. Húsið pínu frá. Ok, bandatis. Ég er... Ó, bílinn er fastur. Er bílinn fastur? Takt hann, þú getur það. Ég skal reyna. Þú getur þetta. Hvað er bílinn? Hann er mér. Náður bílinn? Já, ég náður hann. Ok, ég er að koma. Og koma, hlaupa. Kæra. Kæra hratt. Kæra mínu. Já. Shit, maður. Þetta er bara mjög intense. Ó, nei. Tilted. Ó, já. Ó, ertu með materials? Getur búið til upp fjallið? Upp fjallið? Já. Tilbúinn. Ó, Stefán. Já. Áfram. Ok. Stefán. Já. Stefán. Já. Melkor ætla kannski að spila eftir. Ok. Bílinn ræður ekki við þetta. Lyftu. Ég er að livestreama sko. Hlaupa. Ég er low on health.
Ég skal droppa bandages. Stefán, hvað heitirðu inn á Fortnite? Stefán Atli 1 og svo er Ingi Báðar hérna. Tilbúin í bandages, eða? Já. Stefán Atli 1. Komdu aftan í bílinn, Ok. Fyrir þangað og heilum okkur. Nei, trukkurinn er út af hringnum. Nei, hann er inni. Jú, hann er út af. Er það Stefán? Anskotin. Er það með æ? Já, Stefán Atli 1. Ég þarf resources. Ok, hérna, ég skal splitta þeim í 700 út. Hérna er til að heala þig. Já. Hérna. Ok, nice. Það voru gæjar að gera eitthvað hérna. Stefán Atli 1. Já, byrja næs. At friend. Áfram, þetta er epic friend. Við náðum ekki að lúta gæjana. Já. Livestreami heitir Fortnite plus Ice Cold. Gekkja, þú að stríma alvar? Já. Ok, nú var ég til í mínisíldin, sko. 15 eftir, ef við tökum win, þá ertu kongur. Ég vann einn leik með honum Inga í einu livestreaminu. Já, ok. Já, ég var með hann það. Við erum við? Manstu ekki? Já. Ef að halda okkur hér, byrja, ég sé strákana. Ég var alveg í kannast við. Ég sé gæðan, byrja þess. Það var fyrsti dagurinn af season 5. Chillum aðeins. Já, förum bara kringum með eitthvað, ég nenni ekki að berja þessu gauðra sem eru að reyna að vera svona wannabe. Förum bara upp á fjalli og komum okkur fyrir þar, bara chillum þar. Hvað sér? Ertu maður svara fröndir ykkur sem ég á Digg-samtal? Byrja aðeins, það var okkur að nota portal. Og þeir eru 4. Eru að koma til okkar? Það heyrir svo... Getur aðeins beðið? Gaman í bush. Það heyrir svo hátt í þessu Davíð. Opna kistu. Golden Scar baby. Þetta var eitt á lukku. Herðu, það eru 14 eftir. Ég sé gauðir að berjast. Ok, byrja, nú veit það á okkur. Nei, þeir eru ótrúlega langt frá, sko, þeir eru á fótboltatullunum. Ok. Já, þeir unnu fætið sem ég reyndi að snæpa. Herðu, það eru örugglega bara svona 4 skot eftir. Við skulum bara koma okkur fyrir hringinn og hérna... Ef að lúta... Það er með að vera svona reyfað því að regla nr. 1 í Fortnite er að ekki standa kyrr. Nei, standa kyrr. Nei, ekki standa kyrr. Sammála. Ég gleymi hvað ég er að segja. Herru, 10 eftir. Það eru örugglega 2 skot eftir. Náum þessu. 2 skot? Já, með okkur, já. Svo við erum at least í 3. sæti til 4. Ok, að fara inn í hennar kassa. Portafort. Síðan vorum við líka að spila með þessum Hippo Dippo, hvað sem hann hét, sem vann fyrir okkur. Það var skemmtilegu leikur. Ef að fara upp á þetta fjall hérna hjá Víkinga-dóttunni. Víkinga? Ég meina risk. Eða fjalli hérna, sjáum bara hvað hringurinn endur. Já, við erum að sjá hvað hringurinn er og síðan getum við farið einhvern stað. Kemur til 46. Það gerur svona eins og... bara gerur svona. Svo verður ekki að snæpa mig frá einhverju átt. Ok. Já. Ok, 10 eftir, við náum þessu. 10 eftir, núna byrjar stressingurinn. Sjáum hvað gerist. Heldur þau séu þarna, byrju? Ekki skjóta. Þeir með ekki vita á okkur. Þeir eru allan dæmi yfir hunduna, sko, þeir eru með portal og eitthvað. Þannig ég sé á, þeir eru að fæta, byrju, þeir eru að fæta. Ok. Ég myndi fara í það þá. Fara í það, byrju, við ætlum að sjá hvað hringurinn endar. Nei, þarna uppi. Ok, hringurinn endar hjá þeim. Förum til þeirra bara. Já. Ég er með portafort. Portafort, ok, við getum notað það þegar við erum að berjast. Það er ekki að gera. Það er tónu bandages bara. Bara einu bandages, ég sé. Ok, viltu snöpp? Ég sé þá ekki. Og þarna eru þeir. Þeir eru... hann er næstu að fara að fá fully maximized drift. Bíllinn? Nei, bara gaurunir. Ásett þeir eru að snæpa okkur. Nú er ég vandamálið. Nepp. Nice.
Og þeir heldur, ok, nei, þetta er bara ég. Sorry, þeir eru að drita á okkur, sko. Fucking spray á okkur. Þeir eru að drita á okkur, sko. Við erum í vandræðum, sko, við erum með lógrandi, sko. Þeir eru að rusha. Það var nálegt. Hvað þú, Ingi? Nei, Stefán. Þeir voru að hoppa inn í portalið. Ó, ég missti fall damage, ég missti alveg svaka fall damage. Þeir voru að hoppa inn í portalið. Ég voru svo miklu fall damage. Ég heyr einhvern lunchpeda. Ingi! Þetta er sama skilur hún að peppa út í áðan. Frá fjallinu. Já, við vorum í þriðasæti. Maður fór GG in chat. Mér langar að taka annan leik. Já, mér líka. GG in the chat. Hæ? Þriðja sæti. Ég get alveg tekið nema þú viljið gera, sko. Ég er alveg komin í gott second verse, þetta. Friend request. Random. Hydra. Óskar. Gunsi. Herru, svo fara skólanir að byrja í haust. Þá þurfa allir að fara að segja að minnst kosti 2 vinni sínum frá þessu. Invite from you. Ætla Keppi að spila með okkur, eða? Veit það ekki. Væri gaman að fá... Eða Tómas Velding með þér? Ég held að hann festist í leiknum þannig að hann gati ekki ít á hring. Hann er eitthvað að tala um það. Halló. Hæ. Ertu ennþá frosinn? Nei, hann fraus. Já. Nei. Það er næs. Ingi, það var að spyrja með Instagram hvort þetta verið djók með að þú verið sára Egill Speill var orðinn nýju bestu vinur minn. Þetta er sár? Það er ekki. Hann spurði, er þetta djók? Að ég sagði að var að hlæja í gegnum tárin. Hvað sér það? Ég sagði... Stefán. W. Þarftu að lenda? Við ætlum að lenda í Dusty eða Pleasant. Dusty. Pleasant. Pleasant. Ok þá. Ég spila mjög oft með vinum mínum og við förum alltaf í svona, já, 3 öðrum vinum mínum og við förum alltaf í Pleasant og við vinnum mjög oft leikinn í Pleasant. Gekka. Já, bara einu böggandi sko, já, ég á PlayStation account og það er einhvern veginn niðurlagdist, já, en svo ég fekk þessa tölvu í fermingagjöf og nú er ég að spila gennum henni og ég sé pínu mikið eftir því, en bara úr því að PlayStation account mitt eiglaðist, þá þurfti ég að byrja upp á nýtt. Ég er í pickaxe-fæti anskotin. Ég er að fara að vera 14 ára í november. Ok, ég ætla að vera að reyna að drepa hann Ingi. Hvað er hann? Snæpa hann Ingi?
Ég elska Boldi, uppáhaldsbyssa mín í leiknum. Sáu þetta? Djöfull var þetta mikið klöts, maður. Pleasant for life. Mér það hjálpar ekki, ég held að séu 2. Ó, það er rockur, hann er með rocket launcher. Hvar eru þeir? Inn í húsinu það sem þið eru. Vel fucking gert, Davíð. Ég drapa svona. Datt niður. Vel Læðist. fucking gert, Davíð. Takk. Gauður að fara upp á húsið. Jæja. Hann er með rocket launcher. Pleasant lame tilted life. Halló Erilós, hæ Sigurgeir. Jón Gunnsteinsson. Ég er farin að sjá þetta ný andlit í kommentunum. Oh my god. Lýsið hann tók Það sjálfan er sig hínu, út. þið eru komið. Nice. Ég nátt 4 gaurum. Það er að reyna að komast upp á honum. God damn it. Og kemur. Ingi, nei, Stefán, Já, ef að taka hann á laug. já, sjáum bara hvað gerist. Ég er að pissa í mig. Já. Þú varst alltaf að skýta í þig í leiknum. Am I right, chat? Má ég hýtur að spila? Er það Ingi? Herru, maður sjá. Er það Ingi? Blessaður. Hver er aftur að spila hérna? Ups. Hemmi gone. Ingi? Já. Einhvern tímann í livestreaminu í hennu, Já. þá vorum við að spila Ég man eftir. og hefnilega unnum við leik. Já. Mjög glað með það. Já, ég líka. Ég er fárlánað með það. Herru, ég vil ekki vera þessi. Það er skrift ég ætla að taka upp skinnið mitt sem að ég vann með. Já, gera það. Ó, byrja aðeins. Nei. Sjátt þetta mig. Sjátt þetta mig. Sjátt þetta mig. Já, sjátt. Ertu að lenda? Ég var að taka... Hvað sé ég að... Taka hérna? Ok. Ég fór aftur í skinnið sem að ég var þegar við unnum leikinn. Vel gert. Greinilega er þetta eitthvað lukkuskinn. Ég vona það. Getur þú komið upp með hana þessi Harry Potter gleru, hvað sem þetta var? Dammit, þau eru... Ég veit, Stefán náði það þegar hann kemur. Ég var að slátra með þessi Harry Potter gleru, ég er búinn að glemma þeim. Þú varst að slátra fólki með þeim. Ég var að slátra. Er ykkur í vesen það? Leikurinn minn einhvern veginn byrjar að lagga. Ok. Headshot!
Ekki oft sem að ég ger headshot með burst. Nei, Hemmingon! No. Takk fyrir taktikalinn. Takk fyrir það. What? Oh, yes. Voru bara tveir, eða? Mér sýnst að hann dó strax og ég á örlega. Nei, byrju. Oh shit, það er ekki að koma. Ah! Ég mér að hýla mig upp hérna. Langar í einu burst. Lítið verið. Hvar eru þeir? Ég veit það ekki. Ég sá það ekki. Nei, ok. Ég held að... Við hefum þrýra okkur auðvitað á þér. Til að taka betra lukki hérna. Það sem ég elska við Fortnite að þið setja íslenskt nafn í leikinn, þannig að víkingamadurinn heitir Magnús. Sko, þegar Season 4 var að fara að enda, þá var ég alveg, þá hélt ég að miklu meira svona distrýrar sem myndi koma. En ég veit ekki af hverju, allt í hennu komum upp bara svona víkingum. Já, nokkulega. Ég er pínlega surprised. Svona surprised. Surprised. Surprise! Hljómar eins og ég er að segja silencer en sko. Oh yes, ég elska drömgun. Það er eitthvað niður hérna. Margir segja að C4 er að fara að vera taktir úr leiknum út því að það er alltaf svo Heyrið í mig núna? Já. Já. Er það Todd Junior eða er það Hemmington? Ég er að C4 á stóra húsi. Hemmi. Hemmi maður. Hvað sér Hemmi? Það er einhver kissi hann inni. Er það minni? Hvað var að skjóta? Það var ég. Er tilbúin á ég að... Ef einhver fór grænan M16 þá var hann hér. Give me that. Ég elska tags og ég fann bláan. Bláan. Takk. Tactical shotgun. Ég elska tactical shotguns, uppbólsbyssunum mína í leiknum. Já, mína líka. Eða shotguns. Er ykkur með minishield? Nei. Það var ég. Ég get ekki annan leik. Ég get ekki annan leik. Það fara í húsinu það niðri. Þeir komið bara að vilja. Ha? Bjarki Freyr Sindrason er mættur. Nei. 27 að horfa. Nei. Þú getur talað sko. Það færi litla húsi hana. Ef finni Bolti og ég Hanskoðin. Ég elska Boltis. Sorry. Ó, hringurinn strákar, hringurinn. Holy shit. Það er rift beint fyrir framan okkur. Ég dó. Ég var meitt kill og ég var að drepa hinn og dó. Ég þarf resource líka til að komast upp í rifti. Ég er líka með launchpad. Já, tökum bara Við rifti. erum alveg safe fyrir fyrsta hringin. Það heyrist í þér sko. Jú. Ó, það er að reyna að snæpa mig. Ha? Það er að reyna að snæpa mig. Hann er 21 haldið. Býtu, Ingi! Já. Hvað ertu gamall? 16. Nei. Ég er að vera 16 ára gammal. Það er að vera að skjóta fyrir. Ekki Já. að... Þú ert ekki... Hennilega. Ég sé... Þú ert að vera 16. Nei. Hvað held ég að sé gammal? 22. Ég er að vera 16. Nei. Ég held að gæti þess að koma á hérna... að elda okkur sko. Hann er að tjóka. Nei, ég sé það ekki. Jú. Þeir eru að koma. Hvenær fann maður Ég er bara komið. Ég verð að koma hingað sko. Þeir eru að koma.
Stráðar. Ég er að koma. Ok. Við erum að koma. Veistu hvar þeir eru? Þeir eru að koma hingað, niður fjalli. Síðan. Við erum með til þess ekki bara eitthvað. Hann er alltaf endað enga. Nei! Oh shit! Nei! What? Náðu inn. Hvernig gerir klingar svona mikið damage? Answer. Ég ætti kannski að búa til á Það er ekkert alltaf sömu að spila, við skiptum þessu sko. Easy boys. Ó, það er lunchpad hérna. Ég þarf skot á... Jar... Tvöðstu einhver til 2000 og... Óri. Hei. Sem Hvað ábyggla heitirðu? 30 livestreaming. Thank you. Hvað heitirðu? Þórður. Þórður, já. Tóri Junior. Jeez, skaufaði mig mikið loot. Nei, woods. Bönninni. Medkits. Hvað er þetta? Alltaf að checka inn í litlu húsin. Gef mann eitthvað. Hvað er hann? Shit. Heldur við getum dúað þetta í squads? Ég er full að trú á það. Full að trú. Ég segi mér, þetta er ekki 9%. Finnst þetta alveg skemmtilegt. Það er medkit hérna. Þetta er ógeðslega leiðilegt. Men, stormurinn er ekki skemmtileg við okkur. Nei. Celebrity coach. Er það ekki? Shit, hvað er flott. Þú verður að fara að þrífa iPadinn. Saman það. Walking simulator, maður. Ekki renna uppi. Ó, ég sé gauðra. Það fær í buss, ég hrættur. Síðan líka. Ég kannski að reyna bara að hlaupa fram hjá honum því að við erum bara 2. Já. Þeir eru að berjast. Og þetta er einhver massive build fights. Ég var að vita að ég er ekki með neitt material saman. Og ég get gefið þér hálft woodið mitt, ég er með alveg 800. Bara kom mér hérna því að en ekki að vera snæpaður eða eitthvað. Já, ég segi það. Blessi kek. Blessi kek. Já, Oh my sæt. god. Mér brá. Hann er að binda upp. Já, sé það. Ég er ekki mátt að bilda. Goddammit. Ómar. Goddammit.
Raggi, ferð þú einhvern tímann í playground með vinninum? Eða þú veist bara Stundum, með... þegar það var síðast, það gerði ég sko. Gera síðast. Herru, takk hérlega að spila, ég ætla að leiða okkur að spila líka. Ok. Bye. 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 Hvað segir þið? Hydra. Hydra. Ég veit ekkert patti pulsa. Hydra. Shengan, jú, tutt Hydra hérna. Var Sigurgeir búinn að spila það? Marin. Ég veit ekkert hver Marin. Hann er Twitch Marin GP. Er hann búinn að adda þessi vinn, eða? Ég er nætt á honum, Að þú getur ekki, af því að hann er ekki vinur minn. Þá verður að... Já, þú gast það. Wow. Ok, hvað er þetta innbót? Hæ. Hæ. Herru, hvað er þetta innbót? Hvernig á að velja? Gunsi P. Gef mér smá. Ég finn það ekki. Já, það er rúglega hérna. Það sé að. Hérna. Skreð. Ok, ég er komin. Let's go. Good Nini 76. Velkomin. What up, what up, what up, what up? Hvað er þetta? Róker dansir. Hvað er dans? Æ, hana, þú sást að dansa. Þú er byrja. Frammi. Ég var að taka W. Ó já. Let's take a WB. W. Get it! Hvað er að lenda? Hvað er lilla þetta? Svona, þessi einhvern góðum staði á fyrir Greasy. Greasy. Já, Greasy. Greasy. Það er eiginlega margir að lenda þarna svona, við erum tilbúinir. Erum við sem sagt að fara að ná inni núna? Ok, við skulum vera svona nála hver öðrum, þá getum við unnið, sko. Ég er mjög hátt uppi, sko. Ég held að sé engin lenda hérna. Það er engin lenda hérna. Gott. Það er fínt. Þá er þetta held ég sér W. Það er rétt. Stefán, þú ert að horfa hann að koma þér. I need you, brother. I need you, homie. Get your ass over here. Get your ass over here, boy. Horfðu eitthvað á Daquan streamera. D1. Daquan. Já. Come here, boy. Come here, boy. Come here, boy. Ba, bada, ba, boom.
Hella gæi. Já, auðvitað horfum maður á. Auðvitað gerum maður það. Auðvitað. Sko, ég held ég er sko merkja mér í Revolver. Hvað segir? Þá, ég var merkja mér í Revolver. Nei, náði Harry Potter glerun mín. Harry Potter? Harry Potter glerun. Já, það er það. Þau eru hana í grindinu minni. Svörtu hana grindinu. Because we gon' get... Ég var að kemja mótið 2 gaurum í dag. Já. Og þeir voru með pomp. Ég var bara með double Revolver. Ég náði báðum headshot. Bara... Sjönd. Með double Revolver. Bara 2 svo. Hvað, er búið að lúta all húsinu, eða? Já. Ég er svo flest út, sko. Sá ekki staðar sniper eða eitthvað svona long range dot? Já, ég er með íbúð. Eitthvað staðar sem að ég geti fengið? Miðrar með skóp. Bara eitthvað? Það var maður að íbúðum mínu. Ég langar. Þessu til í það. Ég byrja aðeins, ég er að vinna mínu eitthvað. Þessi er þetta klassik líka. Ég er með 1 mini fyrir Þetta er winglerinn, sko. Jæja, fólk. Við erum að rauna að leik. Ok, Ingi. Já. Þannig að ef við vinnum, má ég þá vera með ykkur og ykkur fer. Þannig að nefnum þá inn á ítaðum vini mínum. Sjáum til. Þannig að hann var að senda mér message að inn á ítaðum, hann er Dixontown. Sett. Er eitthvað með... Og meðan hann að... Ok. Tjekkum að eftir. Það með langar að vera með honum að ég sko En er þeim... honum að því... Já. En er eitthvað með small shields, eða? Nei, ég er ekki með eins og shield, sko. Nei, ég droppaði þið síðasta mínum. Ok. Ég er ekki eins og með shield. Við finnum annan. Ha? Við finnum annan ekki þar. Já. Það er eitthvað að skjóta mig í... Já, var að leika mér. Já. Já, var að leika mér. What? Eitthvað fór? Já. You're the gang! Hvar var hann? Hann var bara að hlaupa einhvert áfram. Ég Já. held að netið hans datt út eða eitthvað. Farið hvort það sem er gott loot. Já, ég þarf að fara að borða en ég ætla að vera AFK í smástund. Bara inn í hringnum. En maður sem kannski að taka einn leik með þér bara svona... Já, tjekkum að ef það er engin annar til að spila. Það er fullt að hérna... Að því... Sveppum fyrir þetta. Já, sveppum. Ok, ég ætla að fara og fela mig í shifty, síðan ætla ég að borða síðan hérna. Hvað, ertu bara fáralega snöggur að borða það? Vonandi. Þú er bara svona klukkutíma að geta bara þetta. Bara til klukkutíma. Ok, ég kom nú, stað, ég kem eftir smá. Hvað creepy við. Það gaf þessu mínus einhver sem gefur kannski eftir. Bjarki Freyri var til Spánar á morgun, sæll. Stefán var á Spáni daginn. Gunshot. Hvað segir þið? Ég heyri gunshot. Ég held að það sé upp á hill. Já. Þannig að 15 upp á. Ok, chillum aðeins. Tiltið. Já. Ég lega honum að éta fyrst. Og maður það svo... Þú maður taka það, ég tek það. Já.
Áttu mikið ammo. Það er hérna smá. Ok, ég ok. Það er blá pumpa hérna. Hvað er ammo? Blá. Hvað er blá pumpa? Hérna. Hérna. Ó, það glitsast. Þannig að stöðu sér maður ekki. Það gerst sem er. Má ég fá eitthvað smá ammo? Kannski eitt eða eitthvað. Hvað viltu? Bara þú ræðir. Viltu shotgun ammo eða? Já, ég er bara með 5. Ó, takk. Það var eitthvað hann að fara í drift. Það er svo. Þeir eru að fara upp á fjallið hana. Ok. Það var bara einn gæði sko. Ok. Bara fáum okkur match. Svolítið góður match. Þetta er ekki okkar. Hvað? Við vorum ekkert að setja trappina. Nei, þetta er ekki okkar. Holy shit. Hvenær livestreamið þið aftur? Ég finn gaming. 50 dögum, núna í dag. Við hefum átt að setja hann í kerru. Livestreamið ykkar því ég er að fara með... Oh my god, ég er að fara inn í hlutin. Já. Við hefum átt að fara með... Ok, nefnum hún bara... Við hefum átt að setja hann í kerru og fara svo. Það er bíllið eitthvað. Já. Ok, Þú veit að ég með fokkin liðalt lút maður, jésu. Ha? Ég með liðalt lút sko. Já, ég líka. Varum ekki aðeins að reyna að nota? Jú. Svo, maður fær ekki alltaf gott. Hýtur að fara að koma næsta leiki á. Hann disconnectaðist. Æi, Ingi. Hver? Gæinn sem datt út hana. Já, Twitch. Hann er Twitch. Já. Twitch Hydra. Hydra. Hann er Twitch Hydra. Wow. Það er ekki búin út af hérna. Hæ? Það er búin út, það er út hérna um það. Við búið þig í Reykjavík, eða? Já. Já, ég er einmitt að fara til Reykjavík. Á morgun. Já, ég er með bráðanum fyrir hérna. Og geta sílda mig, sílda mig. Á bekknum alveg sár sunnan Ingólfsfjalls. Legendary lag. Ok, núna að stoppa, ég ætla að hýra mig, ég ætla að sílda. Við erum eiginlega frekar tæpið samt á storminum sko. Já, það er bara að fara. Ég degi bara. Selfossi. Það er alltaf sumar á Selfossi. Ok, við gætum lifað, en við verðum samt low. Það eru 16 eftir sko, við erum að vinna að leik sko. Já, við verðum. Steindauður. Ok, við deyjum ekki. Twitch-gæn er döður sko. Já, við deyjum ekki allavega. Af því hann fer óslega super slow. Hey, það er bild. Ég veit ekki hvað þessi gamalt er nýtt bild. Hvar? Ég held þessi gamalt bild. Og Fatal Fields. Það er búið að vera fight hérna því samt í Fatal sko. Já. Leppum hann í gegn, sjáum hvort þið sjáum ykkur á. Já, við skulum samt bara passa okkur eða skilja bara skjóta okkur strax. Ég held samt gamalt en... Ok, við verðum þá að reyna að vinna duo squad, sko. Bara veist hann er að deyja. Þú veit það? Og lút. Það er Garrix þarna. Já, það var þú eða? Heyrðu?
Ég er komin. Já, ég er alveg að labba. Þú ert alveg að dega. C4, ég ætla að taka C4. Ég er með 9 bandages. Ok, nice. Við hingrum eftir hérna öndur og hingnum. Ok, þetta er kannski lifa þetta. Og kannski. Það er að fara að vera erfitt allavega. Já, það verður erfitt fyrir þig. Þannig að neti á Hydra datt út og hann spyrja hvort það meitt hvað mátti. Það er svo. Og fjölum hérna. Oh my god, ég dó fall damage. Ok, við skulum bara reyna að vinna þetta. Hvernig ertu að ERM og hvernig ertu að ERM? Hvernig er ég? Ég er með gráa hérna... Já, hvernig ertu að ERM og? Ammo? Já, viltu ammo eða? Hvað ertu með mikið bara? Ég var að heyra það. Ég er með 119. Ok, bara svona 10, það er alltaf. 10? Já, 10, ég þarf ekki mikið. Ok. Hei, áttu sömu syngun eða eitthvað? Þetta er sömu syngun. Já. Ok. Og hvernig ertu að... Ó, það er treppi hana. Sér það, treppi hana. Það er gærna, passi. Ok, ég sé. Ég ætla að filma hérna bakvið. Þetta ekki? Hann sá okkur ekki, sko. Passa, hérna inni er trepp. Hérna. What? Ok. Nú heyra þær í skotan, sko. Nei, ég ætla ekki að gera það. Hann er bara einn annan hinum einn, sko. Við veitum ekki hvort að tímið er að koma. Oh shit, þeir eru að núna. Ó, ég sé hann. Diggle out. Ok. Það er blessið. Hann er með einbátt. Við erum dauðir, tralalala. Við erum dauðir, tralalala. Kannski ekki að ég get bjarga þessu. Nei, hann er einbátt, ég veit þessu. Hann er einbátt. Ég veist ekki svona, hvað er til eitthvað sem heitir einbátt? Ég er slaggur og njúta. En þessi gæði komið fyrir Arninsson. Þessi gauð sem var með aimbot, það veit ég. Þessi gauð var með aimbot. Má ég innvæta einu af vinum mínum? Þetta er eitthvað innvæta hérna... Ég innvæta hann. Ok, þeir eru komnir. Ok. Hann sagði að það er mest í Typho. Hvað er það? Þessi Hydra sagði að það er mest í Typho. Hæ? Þessi Hydra gæði. Já. Hann sagði að það er mest hérna Typho. Já. Kaup það ekki? Ég meina... Hví ekki? Ég þarf að kaupa ballbort. Þá er ég búinn að fá þetta. Það er svona að ég er snömm morgun, þetta er þreytt þeirra. Ok, við verðum að vinna þetta núna. Já, bara búinn að því. Kjóður þú þreytilegur? Hæ? Kjóður þú þreytilegur? Ég held að sé að því ég er þreyttur. Ég las bara hérna í live. Já, þú ert með Harry Potter kleigarinn. Já. Ég var bara snöpp í það. Sko, það var ekki tekið með á hana þegar tveir þurfti að fara, sko. Eða, fyrir hinga. Já, race track. Þetta er óþægilega stóll. Þú heldur vinna þannig að Kei sagði Jake eru búin að keppa? Eða Það Kei sagði á móti Logan Paul. Já. Logan Paul er að slátra þessu.
Hvor heldur vinni? Logan eða KSI? Logan. Nei, Logan og KSI síðan setur hann á að YouTube slátra. sitt. Hvað séu þið? Síðan setur hann Hvenær YouTube eru bara sitt. að slást? Verður óbyggilega tekið niður hans þegar hann fyrir skóinn. Hei, það er 1, 2 gaur alltaf ég er búinn að sjá hægri megin hjá mér. Það heit fyrir ofan mig. Ok, 3 þá. Skot, svo ekki Hver er þetta stæðinu? Það var bara þess. Það var ég var eitthvað að skjóta þinn á hann. Vel gert. Allt góð með ykkur eða? Já, alltaf. Já. Ég ætla með þig. Jum. Jum. Hei, skjóta mig. Ég skildi eitthvað handið mér það. Er einhver auka byssa hérna? Það eru 3 að skjóta með þig. Dóstu? Já, það eru 3 að skjóta með allir með SMGs. Er einhver auka byssa hérna? Ég er bara með 9 skot í burst. Ég er að deyja, ég mun deyja sko. Okkur tók ég ekki burst með. I fucking out of material. Ekki nú. Hvar eru þeir? Þeir eru held ég hana einhvers staðar bak við hólinu síðust þegar ég sá það. Ég er að koma á Lamboinu mínum. Ég veit. Ég er að koma á Ferrariinu mínum. Kem ég hérna úti að. Ég skil ekki hvert gæðin fór. Hver? Sem að drafna? Þeir bara fóru bara. Ok. Eru búin að finna eitthvað að mekkit eða eitthvað? Ég hef með bandages fyrir þig. Ok. Hvar ertu þið? Hérna. Það fara á hennan bæ en alveg Þeir eru örugglega þar. Þú getur fengið far með þeirra? Ég veit, það er Þeir bíll voru þarna allavega inni. hérna. Það er bíll hérna. Það er bíll hérna. Hinum megin. Það er allavega fólk búin að vera hérna. Eða fara ná í bíl, eða? Er hann ekki bíl eða? Já, hann er hinum megin. Ó, ég er með bíl. Hann getur sótt okkur. Ég ætla... Hei, við nefnum ekki að fara. Ég var mjög fljótið. Ég var aðeins á kasti. Ok, ég komin. Hvað, þetta bara hraðast að pissa allar tíma? Ok, ekki að... Nei, ég veit það. Fóður þér hendunar? Já. Ha, hvernig náður þessu? Ég er fljótir.
Sko, það er ekki bara rétt hjá mér, sko. Þetta var bara ángríns 5 sekúndur, sko. Ætlar ekki að sækja ykkur, eða? Herru. Nei, ég held ekki. Ok. Alla hann er farinn. Ég er að hoppa á lambóinu minni. Þú svo reykingalegt, eða? Ok, við verðum hann á W. Ég hyggst að ég var að drekka það. Sko, við götum ekki, ég held að við götum ekki ná þessu á það. Þessi gaur var ándjóks hacker, hann var í hverju skoti. Ég meit minni fyrir. Okkur sem ekki reykingalegt. Hann var með í hverju skoti. Það er minni hérna. Kannski er að reyka þennan hlut. Nennir að tjekka þig. Ingi. Þetta er góðu, eða? Nei, ekki fara. Ingi, ekki fara. Það er minni hérna hjá Stefáni. Já, svo. Þetta er góðu, eða? Ég held að það sé ekki búið að lúta, ég held að það sé ekki búið að lúta retail. Hérna, komið, bíp. Pípsi. Það er aldrei enginn búinn að lúta retail. Ok, þá skal ég fara okkar. Sitt landing. Það voru retail. Það er hér. Það er alltaf kista hérna. Hei, gaurar. Hvar? Oh my god. What? Ég skaut þessu 100 sinnum, sko. Hvað gerðist? Ég skaut þessu 100 sinnum, sko. Já, ég... Ég bara... Þetta er 47. Fór í gegnum vegginn hans. Skaut hann það, alltaf skjóta hann. Þú spilaði? Já. Ég tek svona, hvað er þetta? Það verður kannski Já. Hann æfir eitthvað. Æfir þetta. Þannig að ég var að kapna, skilur, svona sem var að þrengast að hálsunum maður. Oh shit, maður. Shit, maður. Hann lúkar með hyggst í þakkabót. Shit. Shit, maður, úff. Hérna sjáum við manninn á bakvið vinsæltala landsins. Hann er djúpt hugsi. Stefán. Já. Hvað segir þið? Hvernig var hann að myndinu sem fór í bíó hérna frumsýningin? Ant-Man? Eitthvað hann að... Nei, hvað? Nei, fór hann eitthvað með áttinni. Já, hann að... Lendum inn í Pleasant Park. Ertu að meina hann að... Eitt séns? Já. Já, geggjuð. Gaman að fara í bíó og... Þetta er mjög góð vídeo svo. Já, skemmtileg stuttmynd maður. Ertu búinn að sjá þarna... Þegar hann Þóri... Áður að myndin, þú voru eitthvað að gera eitthvað, Þóri var að gera eitthvað skrítið. Já. Það var Eru þið að stríma sjálfur á Twitch, eða? Ég er ekki að því núna en ég stríma samt á Twitch. Nice, alltaf gott að byrja ungur að leika sér. Hvað er þið gamlir? Ég er 14.
Já, ok, þá er ég bara yngstur hérna. Þetta, ef þú túlkar að hlutina hann, þá ert þú bara með slæman mind, sko. Þið eru svona þið eru svona fjórum árin eldri en ég. Á. Já. Nei. Hver eru þið? Ok, þetta er over W núna, ok? Bara sem tím. W. Ég er bara svo okkar maður Egill. Ég tek hlutunum bara svona gett svona, hvað er þetta? Straight forward. Ég var líka 14 ára þegar ég byrjaði að gera vídeo. Já, ok. Nice. Ég var 10 ára, svo var ég að uploada þeim á Mér YouTube. langar að vera YouTuber og þannig líka Streamer. Twitch. Já. Þú getur verið bæði, sko. Já, ég veit en ég má það ekki. Nú. Ég gerir bæði. Já. Ég var kannski eldri þá má ég það. Það er kannski verið svona 14 ára þá má ég eldri. Já. Mamma! Eru þið með eitthvað auka shotgun eða? Það er... Býtu, ég að nota stórt shotgun. Það hlýtur einn... Veitu hvað snabbt þetta er? Takk. Ok, takk hérna. Come on, viltu það come on eða eitthvað? Hvað segirðu? Hver... Er þetta lag að fæ hann að come on? Já. Já, ok, þá með skotum og allt. Nice. Það eru minisumir. Nice. Ok. Ég til í þetta allt, sko. Er þetta hérna í þessu húsi eða hérna húsinu? Já, hérna. Bara hjá mig. Ok. Einniðarnir eru í bílskurunum í þessu. Ok. Hérna bara fyrir neðan. Haha. Skotu. Já, einmitt þarna. Hvað segirðu? Já. Og hérna, skotu. Samanlega. Skotu. Ó, ég elska þessa nýju byssu. No. Thank you, sir. Herru, þú svo henda okkur eitthvað action eða? Já, hérna, Ingi. Já. Nei, Stefán. Ég er næsti Nicky 30. Já. Já, ef þú ert næstu Nicky 30 þá bara þarf þú að fara að slátra, sko. Þú ert bara að fara að taka þessa gæða og þú ert að slátra þeim. Ok, þá ég ninja. Heipa kanta. Sko, það sem mig vantar, ég sá plástra hérna. Það eru minis hjá mér og stór shield. Ayo, guys, where the minis at? Hjá mér. Where the minis at? Hver er þetta? Hydra? Mini og... Nei, þetta er Marín. Ertu með mini? Hvað er hann? Hvernig keyptir þetta skinn? Mér langar svo mikið í þetta skinn. Keyptir það í gær? Ég keypti þetta að koma fyrst út. Þeir eru efstir. Ert þú búinn að vera að spila svona lengi? Jep. Ég spilaði þegar hann var komin út. Ég spilaði þegar hann á... Herru, Fortnite á eins og samanli. Og... Já. Ég kom með betri. Veitu hvað er uppi? En Fortnite er ekki einu sem á eins og samanli, en það er kallt EHF. Og líka eins og samanli. Veit þið eitthvað Chris Prime er það? Jáp, sér þetta Bobs. Já, þið getið notað til að subscribe til uppáhald streamerinn ykkar á... Have you guys heard about Twitch Prime? Strákar,
Ef að hundurinn ykkar, frænka ykkar, bara einhver í fjölskyldunni ykkar á Twitch Prime, þá getið þið fengið á Amazon Prime, þá getið þið fengið frítt Twitch Prime og nota á uppáhaldsstreamerinn ykkar. Nákvæmlega, allir að subscriba Ice Cold Was Taken á Twitch Prime. Voru að segja að minisíld eða bara big shield, ég finn ekki að mini sko. Ef það væri bara til YouTube Prime. Þeir eru uppi hana. Herru, það er hægt að gefa pening á YouTube í gegnum nýtt kerfi sem var að koma. Og líka þegar maður streama á Facebook, já, Superchat. Og Kári Steinn, ég kann svo mikið að meta þetta, takk hella. Þú stalst Twitch Prime advertisinu mínu. Hann sagði til hamingju með 8.000 subscribers, takk hella. Ingi, Ég var með það marga subscribers. Ef þú sagði Kári Steinn, jú, ég veit sem heitir Kári Steinn. Kannski er hann að kommenta. En eins og ég segi, ef þið deilið sem við vinnum ykkar á, fáið þið sérstætt shoutout, sko. Bara... Ég spila með subscriberunum mínum, sko. Já, ertu með marga? Já, ég er með 0, sko, það er viss. Það er svo góður. Ég verði að það kostar að subscribe á Twitch hana, það er alltaf unfair. Nei, ef það kostar ekki hjá sumum, það kostar ekki hjá sumum. Nema Twitch Prime, sko. Það kostar ekki hjá sumum. Twitch_KFN. Shameless plug. En það veist ég, það er ekki að segja nafnum mitt, það er... Oh shit, varst þú að kasta þessu? Endilega farið á notið Amazon Prime. Ok, ég lef Kostur og galla á Twitch nafnum, kosturinn er að það kemur fólk í stream. Gallin er að fólk eftir að dragstafka í streaminni, það er bandar á. Ok, það er engin gaurar hérna. Það er vandamáli. Já. Herru, sérstætt shoutout okkar mann Egil og Axel. Miklu meistarar, voru það þeir? Voru þeir að öskra á nafnið til að geta fengið sjátt? Ég var að fokki þeim á hann eitthvað, ég gef ykkur shoutout, ég var bara að fokki þeim. Okkar menn Egil og hérna Axel eru gera frábæra hluti í sínum gera. Ha? Já, þau eru í hotninu. Vantar þig húsnæði til leigu? Farðu til Magga og segðu ég kom út af Stefán og þú fær 10% afslátt og við fáum commission. Herru strákar, það er Axelinn í Suður 195. Brjálega að gera þar. Hvar? Í Tilted. Hvað sagði þér, Ingi? Við byrjum bara ploggvar sérna. Já. En þú? Seg? Það er ekki sáð? Já, það er inn í Tilted bara Action. Action. Herru, svo námskeið, við ætlum að kenna fólki að gera vídeo. Það getur hver sem er að skara sig. Nánar upplýsingar í haust. Þið ættu að gera playground wars tournament svona þing. Ok. Herru, stráðar, ef þið fengið þetta shoutout en það fucking kommenta auðmíkjörnir. Ég er að tala við ykkur Egil. Ég sé Action hana. Í Suður. Action. Nei, Egil. Er þetta Egil Plóter? Axel Flóen? Ef þú farið í playground eftir að vinna bara. Geir, ég fíla playground ekkert það mikið af því að þú veist, það er ekkert markmið skilja að vinna, þannig að shoutout á Random Gaming. Shoutout á Random Gaming. Hashtag Icecold Tournament. En þeir sem að deila, þeir fá sérstætt shoutout. Strákar, eru þið með eitthvað á samfélagsmiðla, Instagram eða eitthvað? Ef þið deilið fáið sérstætt shoutout. Ertu með Twitter? Já, ég er með Twitter. Ég er með Twitter. Ég fekk 25 retweet af því að ég var með 25 ára afmæli. Ég fekk það afmælisgjöf frá Twitter-nótunum. Herra, það var að skjóta. Já, ég heyrði það líka. Þeir eru í portapartí hérna að reyna snæti. Ok, slátturum. Ég ætla að taka Kobe, ég er með hérna Stingbomb. Já, það er verið að Kobe mig með Stingbomb. Það er bara Ítalíu minnus. Það er svo hérna í. Heldur þú ná að Kobe er þetta portavort? Oh shit, ég hef 1 HP eftir, fuck me. Það er hann upp. 1 HP eftir. Nei, þetta 5. Minn maður Axel, Sveins. Hann er að gera flotta hluti á YouTube, tjekkið hann. Hvað, kallinn kominn bara? Já, það er 1 kominn líka.
einum. Ég er með síld eitthvað. Sorry, ég hendi stinkbomb, sorry. Ábyrjum eitt síld þannig. Herru, stormurinn kemur til 1 mínútur. Stormurinn kemur til 1 mínútu. Það er tveir gaurar að skjóta. Það var einhver að fara inn í porta. Oh shit, stormurinn er kominn. Hlaupum. Af hverju ég flýði ég? Flýja storminn. Nei, strákar. Koma. Nei! Inn í hringinn. Ég sé hann út að. Bara bang. Má ég fá Instagram? Koma. Af hverju mér langar að? Náðu öðrum. Vel gert. Herru, við þurfum að flýja. Ég náðu ekki að lúta hann á storminn. Já, við þurfum að flýja. Já, campfire, minn maður. Ég er spenntur. Herru, 15 eftir, koma svo. Og ég er með medkit fyrir Hydra því að hann er... Strákar, ég náðu ekki að flýja, hann þarf endilega að drepa mig, en ég náðu ekki að bilda. Það er svo góður ekki. Fyrir ekki að strákar. Bara endilega, hvað er með hann campfire? Ó, er hann uppi? Strákar. Já, upp með hann campfire, strákar. Allir saman. Ég er með campfire sjálfur, þið getið campfire bara. Ok. Nei, þú fórst frá campfire-unum! Nei, fór í frá honum. Nei! Er hann að klárast? Nei, ég er nýbúin að pleysa hann stíl. Nær Stefán campfire-unu, fylgist með. Þetta er Stefán. Ég er með medkit fyrir alla. Já, fuck. Þannig að gera Stefán. Já, ég held að myndi ekki ná. Er hann búinn eða? Hann er að verða. Ég er á honum. Hann er búinn. Nei, hann er ekki búinn. Stefán. Já. Ég er hann búinn að followa þinn Insta. Já, fucking mistari, takk maður. Takk fyrir followið. Og ég er líka farið að followa, hann er líka. Stráka, 14 eftir. Guðni er farinn. Minn maður, Random Gaming, hvað heitir Insta? Hann var að deila Insta. Hæ? Random Gaming var að deila Insta. Það var ekki vel gert. Það eru sveppir hérna. Ó já, á gólfinu. Já. Fyrir ekki að strákar ég er dó. Ekki máli, það er einhver að hvísla þarna. Það er alltaf. Já, það er ekki ég. Endilega bara kommentið hérna GG eða þið viljið að vinnum. GG. Blessar. Hey Birgir, ef þú ert að horfa á þetta, skrifa GG inn á chat. Hvað þú segir hæ við chatið? Já. Oh shit, heyrðu þetta? Já, bara þú veist, ef þú skilur þau, elskar myndaðalars. Þetta er einhvers þar betur upp á fjallinu. Hæ. Já, vel gert. Hvað er ég inn á? Hey Birgir, ef þú ert að horfa á þetta? Herru, nú heldur það alvarna fram, við þurfum að fara að slóðra. Gerð þá GG inn á chat. Það er upp á fjallinu hérna. Birgir. Býtu. Upp á fjallinu. Fólóðu mig á Instagram. Þú kallar upp á fjallinu íst. Er ég að horfa líka? Já, ég er að horfa í. Axel Guðnason. Herru, stráðar. Nei, gæðir upp í fjallinu íst. Já, ég er að horfa meistaran Inga. Nei, ég heiti Stefán, en ok. Já, meistar Stefán. Sorry, vonandi er ekki skemma fyrir þér. Hvað mér? Já. Nei. Það er bara að vera leysið skjóta guð. Við skilum ekki að horfa á þetta. Það er ekki að segja GG inn á chat. Vel gert. Og hann er hinn. Oh my god, þeir eru allir með P9. Hanskotinn. Það er ekki Victory. Ójú. Það er víst Victory. Ég er hérna. Ég er alveg Victory, sko. Já, ok. Býtu bara. Ég sko, þeir eru með merkjaða byssur, en ég trúa þér. Já, takk fyrir að trúa mér. Ég hef líka trúa sjálfur mér. Ég er bullandi trúa sjálfur mér. Ég þarf bara ammobox, það er góður. Það er örugglega búið. Við þig, af hverju varst að senda mér, sko. Ammobox, það er góður. Djöðlinn, ég er búið með ammoð mitt. That's not good.
That's not good. Nei, Birgir, það ekki svoleiðis. That's not good. Það ekki Þeir eru allir svoleiðis. með nýju SMG-ina. That's not good. Þeir eru allir að drita á mig. Well, Ok, Birgir, skrifa G-June chat þá ger ég. oh god. Oh god. Kannski. Ég svo kráka á teini hérna. Ég er so good as dead. Ég þarf bara að taka málinn í mín eigin hendur og byrja að slátra. Hey, 300! Ég fekk 300 ammo. Ég er ekki döður. Slátra. Byrju? Strákur. Hérna? Ok. Birgir gerir GG. Birgir, ég var að sjá GG fyrst. Ná? Sko, ég er að tala við vin minn, hann er að horfa á þetta. Geða hann shoutout. Blessa. Ok, shoutout að Birgir. Nei, Axel. Birgir. Ójá. Ég er að horfa. Ég mun. Gerir G-June chat, þá. Sjá hana. Ég ætla að spila taktíkina að allir drepa alla. Svo er ég einn eftir sem á lífi. Það er gauð fyrir honum. Ekki sagði hana, ég heiti Fallin Kate fyrir Kleina í chat. Ég er hérna. Ég heiti Fallin. Byrja aðeins? Sorry. Fallin Kleina. My name is Fallin. Nei, hvað? Ok, svo eru tveir hérna. Megum við spila í 3 spila? Oh shit. Hann veit ekki að mér. Þeir veit hérna ekki að mér. Þannig að ok, hérna. Þessi gauður sko, þessi fyndir, þessi skjóta hvort hann. Já, ég veit það. Ég náði hann sko. Þannig. Ok, það eru einhver... Nei, ég veit, það er gott sko. Það maður halda það þannig, bara stealth mode. Þannig er eitt gaur. Oh shit, þannig er eitt gaur. Hann veit ekkert hvaðan það kom sko. Hann veit ekkert hvaðan það kom. Gerir GG hún chat. Hann heldur þetta séu hininga hennir. Hei, Stefán, maður segja að ég kommenta áfram Stefán. Já, hvað er með það? Hei, segja áfram Stefán, þá getur hann þetta. Hafna. Kommenta áfram Stefán. Ok, ég þarf að finna ykkur leið til þess að koma inn í hringinn. Án til þess að þeir sjá mig og þeir sjá mig. Ég þarf að vera stealth. Það gekk ekki. Gekk ekki að vera stealth. Oh shit, ég er búinn að grafa minn í vegg. Shit. Já, áfram Stefán, áfram Stefán. Úi, kemur Stefán, kemur. Takk, ups. Þetta tókst næst í, takk fyrir þetta. Guðni! Minn maður, blessar. Blessar. Herru, ég ætla að leiða Patta Pulsu að koma. Hann að hérna Hydra og Marin BF34. Við spilum setna. Takk fyrir að spila. Ok, bye. Og Patta Pulsa, hann á bara sæti hérna. Ef hann er að horfa. Já, líka Stickhand á. Ok, maður sjá Patta Pulsa. Hvað varst þú búinn að spila marga leiki, Guðni? Patti Pulsa, komdu Patti Pulsa. Við erum að skrifa í þennan Dixendal. Ég get líka bara lækkað hann. Hvað segirðu? Ég held að þennan Dixendal vilja koma. Þannig að vinn minn, sem er að tala um. Já. Og þetta er kannski invite honum, hann var svo Patti. Ég get líka invite honum, sko. Það er aðeins, Invite honum. ég ætla að joina partið hans Patta Pulsu. Ok.
Nei, ég held að... Nei, what? Ok. Já. Það er svona... Leave. Byrja aðeins. Don't even leave. Ok. What up, dude? Blessar. Blessar, man. Oh my god, ég er með Stefán alltaf, ég hef aldrei verið þetta. Oh my god. Bíða, strákar. Ok. Ef þú ert að fara að lífa, nefnir þú kannski invite okkur eða? Oh my god. Já, maður. Stefán, nefnir þú kannski invite okkur? Oh my god. Stefán alltaf. Hvað er að gerast? Hey Stefán, má ég segja eitt orð þannig við chat? Hvað með það? Type 1 in chat ef við vinnum. Type að ég skrifi einn á kommenti einn ef við vinnum núna, ok? Herru, Glazerbox er online. Það er gaman að... Já, finnum við þetta á honum, hann er geggjaður. Hann er geggjaður líka. Hann er merkjaður. Davíð. Ívar Ingimundar, Glazerbox. Glazerbox. Já. Merkjaður fyrst. Ok, ég er búinn að fylgjast með ykkur síðan þið byrjuðu að streama og bara allt. Og nú er ég bara með ykkur, þetta er bara steikið. Geir, bara velkomin, bara gaman að sért komin. Ég var með vinum mínum og hann er búinn að vera að senda friend request, nei, invite í ótrúlega langa tíma. Geggjað, gaman að þú skulle hafa komið til okkar. Verið með okkur. Já. Ok, ég er með... Skrifu ef við vinnum núna, skrifu einn inn í chat. Einn inn í chat. Hvað heitir þau? Dixie D half? Dixie and half? Dixie and half. Hvað heitir þau þarna? Dixie and half? Hann heitir Birkir. Blessaður Birkir, velkomin. Gaman að fá þig í streamið. Herru, ég ætla að kíkja hérna á... Ég ætla að kíkja hérna á Ísland top 50. Herru, upp til hópa hérna í... Ég ætla að segja aftur, skrifu einn inn í chat þá vinnum við, ok? Skrifu reyna að vinna, ok? Já. Við verðum að vera. Þetta er næsta lag, upp til hópa. Herru, nú ætlum við að taka win. Steppi, hvert er að fara? Bíða aðeins. Geymum smá tíma. Hvert er að fara? Herru, við erum að fara í hérna í Lazy. Lazy legs. Ok, ándjóks, oh my god. En kannski eftir þennan leik maður það einu ætinu vinum mínum, því að hann elskar ykkur líka og hann er líka merkjari fórstýrtum. Ó, hann datt úr, þessi guðni, hann datt út. Hannes? Óheppinn. Óheppinn og hann setti mér message í leiðinni, yes. Hetjan í körfunu. Oh my god. Ekki erum við einir. Nei, inviteinu hérna Gunsip í næsta leik. Hann var að biðja mig það. Bara, við reynum bara að spila með sem flestum en hérna... Vinur minn er búinn að vera heldur frá byrjun streamun að reyna að invita þér. Hefur hann aldrei komist inn? Nei, hann er búinn að vera að invita þér ótrúlega langa tíma. Hann heitir Lollan80 og Lollan80 eitthvað, ég man ekki alveg síðustu töluna. Hann er líka búinn að vera að texta inn á livestreama chatinu. Gekkja. Að reyna að spila.
Já, svo Ég var með í partí áðan. Gekki. Guðni er líka beðið um að invita sig í næsta leik. Hann er búinn að spila þetta marga leiki, sko. Er ekki allir búin að deila svo á Instagram og senda vinnu sínum að segja að horfa? Jú, ég ætla að senda þetta Snapchat, við aðeins. Já, Vinnu minn er alveg ready að horfa. Gekka. Ég ætla að taka svona smá Snapchat teik á þig. Já, hendið þið svo á Snapchat og vinni ykkar. Látið orðið berast. Ok, bekkurinn minn er með svona grúppi, ég ætla að setja þér á hana grúppina að spila með Ice Cold. Já, geggja. Frægusti Fortnite YouTuberum á Íslandi, ok? Já, hendið þangað inn maður, það er geggja. Kann að meta það, það þarf að maður þarf alltaf að koma sér úr framfæri. Þannig að... FSMG. Eru að tala um... Ég elska SMGs í Fortnite. Og ég tek enn betri. Ég ætla þess að hækka þessu lagi. Björns. Tilbúinir. Ég er bara svo gott lút. Er að spila með Ice Cold, Don. Gekja. Hei Stefán, maður kannski join ykkur næsta 50 dag líka. Bara, þú veist eins og ég segi, við reynum bara að spila með flestum, sko. Sem bara senda okkur invite. Já, ég skil svona vera samgjarnir. Já, nákvæmlega, maður er að vera samgjarnir. En hvað heitir bekkurinn? Hvað heitir bekkurinn? Þannig að... ertu að meina hvað bekki er í? Já, því að varst ekki að deila á bekkagrúpuna. Jú, hann heitir 7E. 7E, stórt shoutout á alla í 7E. Herru, nú fyrir ég okkur action, strákar. Já. Hústu við svona? Það er strax einhver sem spila Fortnite búinn að tjekka á snappinu minni. Lama! Gekja. Hvað er lama? Hjá mér. Hvað sagði hann? Nei, hann sagði nei, what the? Hei Stefán, ég ætla að taka heyrnartöluna úr og segja þig. Jú víst. Ok. Jú víst, heldur betur. Ingi. Herra, það er okkur að skjóta, varst það þú? Nei, þetta var ég, Ragnar í dag. Ingi. Ég er með shields, big shields. Já, hendið á mig. Ok, ég sendi þetta inn á grúppuna, það eru tvei sem spila Fortnite að tjekka á þessu. Já, geggja. Shoutout á 7A. Já. 7A. Hvað er shieldin? Hvað er mann? Adam. Hann er hérna. Ég skal taka hann. Þið skýtur ekki upp brækuna, sko. Ég er stressað. Herru, ég ætla að keyra í burtu, eru þið tilbúin að keyra eitthvað? Já. Og það var aftan á það. Já. Það er 2 sætin aftan og við erum bara 3, svo já, ég held það. Bara... Ok, Guðni er að senda mér endalaus message. Klika. Herru... Hvað er hann að senda mér? Eitthvað endalaust af einhverjum limem og eitthvað. Og voice message. Og stickers, eitthvað. Hvert viljið við fara? Ég ætla aðeins að hlaupa fram að það er gaurur. Það er gaurur. Ég get ekki öskra strax. Ég er að öskra seinna. Ég er að spila. Ég er að spila. Já. Yey, gaman. Rocket launcher. What the... Þau eru örugglega með golden. My skin, Hlynur Hjaltason. Takk. Tekin. Ég er með medkit fyrir þið. Vel gert, Steffi. Hérna. Takk. Ég elska þig. Áfram með ykkur, strákar. Koma svo. Keyrum þetta í gang, strákar. Við þurfum að slátra hérna. Keyrum helgina í gang. Ég er alveg tilbúin að skilja. Það er no skin hérna, hliðin á okkur að læst upp á okkur.
Vel gert, slátur á honum. Þetta er OP drasl sem ég er með. Það er annar nóskin hérna. Draf það alla. Ó, Legendary Scar var eina líkandi. Herru, Legendary Scar. Maður Legendary Scar er hann að Rocket Launcher, maður Rocket Launcher. Já, takk til Rocket Launcher. Svona. C4, holy shit, ég með 9. Svona. C4 er gegn. Já, Herru, okkur tókst að lifa þetta af. 2 kill á leðinu. Herru. Vel gert. Hver er staðan? Hefur þið góður eða? Ég var svo mikið bara farin að hugsa á RP sko. Skinni sem ég er í kalla ég Lukas skinn því ég er vann sem enga bauðir með þetta skinn. Já, geggja. Svo alltaf því ég spila með ykkur ætla ég vera þetta skinn. Geggja. Alltaf því ég spila með ykkur ætla ég bara að vera eitthvað nett skinn. Geggja. What's up man? Herru, við erum á góðum stað. 2 kilo mig, 2 kilo ykkur. Allir að... 0 kilo mig. Það skilur ekki. Og við förum og rústum þessum leik og ég vil taka vinn með þér. Já, ég er líka til í vinn sko. Bara keyrum þetta í gang, strákar. Keyrum þetta í gang. Bara sjáum hvað gerist. Er þið með eitthvað shield eða eitthvað? Nei, ég er með bandage bara eina. Hvert vil ég fara? I'm your Uber driver. Herru, förum bara upp á hólinn hérna. Já, förum hérna, góð. Blessar. Sorry hvað ég er mikið að bulla, ég hef aldrei lett í þessu áður að vera að spila leik. Ég er búinn Ha? einhver fjórða skipti Já. að spila með ykkur. Ekki í dag, sko. Ok, ertu tilbúin? Ég er að fara að byggja. Já. I'm your Ó, ég er mikið byggt. Ups. Við bara, okkur við spilum þetta þegar Nei. Hvað er með þetta? Þú ert að byggja. Nei. Ok, við ætlum að koma okkur vel fyrir hérna. Og ég væri alveg til í shield eða eitthvað. Já, ég ætla að... Strákar, sjáu þið hvað ég er sniðugur og ætla að gera. Vá, hvað úr snið? Herru, ég heyri að var að nota portalina. Verið vakandi, strákar. Ó, þetta er sniðut. Þetta er trapp fyrir stigun, ég gera allt. Vel gert, mistari. Ó, þau eru að koma hinga. Það var að setja trapp á geggjast. Þeir megi ekki koma. Þeir megi ekki koma. Ég er að drita á það, sko. Anskotin, ég bildaði samt einhvern veginn nána nokkuð. Hanna, nokkuð hann. What? Já, Stefán. Hvað segir þið? Kannski drafta heitir I can break it down. Já, hann braut mig niður, sko. Viltu gera það? Stefán. Eru búin að vinna eitthvað sem stream eða? Nei. Það er ekki, allir sjötti er að horfa á þetta. Ó já. Snátt. Þetta er eitthvað match sem eru bara 2 eftir í. Halló. Oh my god. Ég er að spila með Ice Cold. Ingi. Þetta er eins og kraftur bara komin inn í leik með herra netspil. Og tjó. Hæ? Kikka það. Má ég lífa? Jónata partí. Breaking news, Ingi Báðar kikkar að netspil. Nei, ég... Það er engin, nú varst þú að gefa út hérna upp til hópa með netspil. Hann var að kikka þér úr partí í Fortnite. Nei, ég lífa þér. Það getur sjekka á þig bara í streaminu. Nei, hann var að kikka þér úr partíinu. Þú ert að reyna að bútleika burt. Þetta er bara... Ég lífa þér, tjekka, ég... Nei, hann kikka þér úr partíinu. Nei, þá myndi ég ekki geta að fara aftur inn í það. Sjóna partí.
Það gæði það inn, já. Þeir eru búin að vera allir. Þeir eru búin að bara... Má ég hlaða minn það? Gjör svo vel. Stundum bara svona, má ég hlaða minn? Það er svona... Ég hef alveg viljað hlaða minn. Maður heyri alltaf svona á þér, hvað var pirraður að... Gjör minn sími er bara mjög góð. Ingi! Ingi! Það er nýja Mountain Dew ísinn. Já, geggjaður ís. Ingi! Ingi! Þeir eru í playground. Dæ! Það er bara 55 mínútur eftir. Ég er líka bara 2 og líka endalaust. Hann kikkaði mér ekkert út, hættu. Þú veist vantilega er að djóka, sant? Það er bara að vera Solo. public. Með allir eru með. Allir með. Allir með. Endilega kommenta hvort þú viljið fara með leik. 50-50 eða playground. Komment Ég fyrst. komst, ok. Fyrsta komment, eða þú veist, eða þetta er upp í 3 stig. Ef einhver að þessu fær 3 komment þá gerum það. Æ. Vísni. Þá hvað þegar farið 50-50? Hvað er það að gera? Fólk er að tala um playground, ok. Þegju, Stefán. Vilja ertu 2 Stefánar fyrir? Nei! Í 50, hvað? Ef þetta er eitthvað like the foot you're attacking. Skiptir engu. Þetta er Ingi, svo við spilum fram með honum. Eyri í mér. Það var hlið í spottinu. Hæ? Eyri í mér. Hæ? Það fengið þér að stríma? Hæ? Hola! Ég er að tala. Já, smá. Eru þið ekki bróð minn hann? Hvað segir þið? Ég veit það ekki alveg, hvað sést þetta? Dance with me. Jú, fyrirmáli. Dance with Já. me. Já. Það sigur, ég er alltaf góður í þessu Sjáumst þá bara í fyrirmáli. Það ætlum bara einar að fara fyrir nýju, sko. Ég er með fresh eða? Sjáum til. Ok, hvert ég að fara? Algjörlega. Ingi! Ingi, hvert ég að fara? Ok. Ingi, hvert ég að fara? Ingi minn! Hann er að tala í síman, held ég. Ok. Er hann að tala í síman? Já. Ok, við bara eftir hann, ok? Ingi! Það var hún. Gerðu þetta, já? Hversu? Ingi minn! Hvert ég að fara? Það er djöðlega fólk flett þarna þær. Það var alltaf vittlust. Settu hérna á þig og spilaðu. Hann er að fara niður. Hann er að koma, ok. Andri, þegiðu. Ok? Allt ekki. Afsakaðu þetta. Sér, bara svona, held ég. Nei, jú, nei. Það kemur núna bara inn í strími og sem þið sjáum með þessi gleru við.
Ég myndi halda að það var eitthvað mesta fuckboy stream alltaf tíma. Herru, shit, hluti! Ekki segja! Piece of shit. Var hann ekki með neitt eða? Ég er með 69 líf eftir. Það er nóg fyrir mig. Eitthvað bleið. Gold svona. Það er bara enginn þetta. Strákar, eru það ekkert að tala eða bara heyri ekkert í ykkur? Ég heyri bara ekkert í þeim. Halló, halló. Halló. Hvernig í anskotanum eliminata ég hann ekki? Já, hann var ekki dauður. Hann dó aldrei. Ég veit ekki af hverju ég heyri ekki ykkur. Heyri í mér eða? Þannig að dansaðu heyri í mér. Já, ok. Hef ekki að nýtt lag að droppa með DJ Khaled og Justin Bieber. Jam. Sérstu rappar og Quavo. Jam. Þetta eru sömu gæri og gerða þarna. I'm the one. I'm the one, já. Það er eitthvað no brainer. Aha. Wow. Ég er bara hún að býja eftir í svona mánu, sko. Ok, wow, Justin Bieber var að posta mynda sem sleikur og gerði. Einhverja gæli. Hann er trúlofaður, sko. Ha? What? Hvað er þetta búin að vera? Ég er ekki fylgast það mikið. Ha? Hailey Baldwin? Ég fylg ekki svo lítið með það. Mjög gott plan. Nú heyri ég ykkur. Akkur heyrist ekki í ykkur? Herri, ég sé lama. Það sé lama. Where's the lama? Hvað sér lama? Það er bíl að koma hérna. Við erum okkur. Hvaðan far? Þetta er lúpi. Já, myndum okkur far. Allir far, allir inn. Það var eitt skil eftir. Bye. Bye bye. We will remember you. Ó, ég er fastur í hann. Ég veit ekki hverju ég var að byrja. Ég ætla bara að ná í lama. Ó, hann er lamaði. Ef einhver tekur lama á undan mér, Það er þá er hann lamin. Eftir. Æ, Ég er fuck. bara fast hann svona. Það er material. Hún needs material og hann ætlar að stela því. Passa þig. Hann stela því. Ég Nei. stela því. Oh, he's stealing. Oh, he's stealing. Go away. Það fer eiginlega niður, sko. Já, ég veit Það að fer niður. það er bann. Nei, Sko, það sé ekki niður. Sko, ég mistari. ég veist smá. Ég fekk, jú, ég fekk allt material. Já. Það er sína hvað þú er að byggja. Eitt verður góð. Hvernig haldið að upp til hópadansin komið inn í Fortnite? Það er bara upp til hópadansin. Veistu því hvað það er? Nei.
Nei, ég er að tala Ég er ekki á Ég þoli ekki að fá notification að einhver að like post sem ég taggaði. Herri, ég er bara í einhverju keyrslu hérna með einhverjum. Ég veit ekki alveg hvað þau eru að gera þetta. Mér vantar Túristi. hendingnefnum. Það er svona hendingnefnum. Draga, það er fætt á til. Ég stál bílum hans. Ingi, pick me up, please. Ingi, ég er að koma. Ég kom inn. Það var að GTA. Got it. Námi, hérna, Gunsi. Gunsi, hvað er þið? Hérna. Whoop, það er... Er Gunsi hættur, eða? Ingi, heyrir í okkur. Já. Hættu þér eða? Þarna. Come on in. Ingi, 1, 2 og... Er það inni hringi? Við erum deyja annars. Og munu gera damage. Lauði? Ingi, hvað er langt sem þú byrjar á YouTube? Á YouTube? Já. Shit, það er alltaf langt síðan. Ok. Það verður bara alltaf langt. Halló. Is it good time? Oh, okay, nice. Oh, goodbye. Have a nice day. Ég er að fara í það, sko. Yeah, ég er komin með. Já, ég misti. Hvað er þið gæði? Ó, ég er döð. Oh my god. Ég veit það ekki. Ég er ekki með neitt í þessu, sko. Er eitthvað með mér að fara á það, eða? Ég er á leiðin til þín. Já. I'm on my way. Og ég veit, en ég er ekki með rísus. Ó, bólgu. Ég mista bólgu. Ég er eitthvað healabúls, ég misti smá líf. Ég með, Nei, ég fjáði það hitni. Ég heiti bara ekki neitt. Ég hitti 5 sekundir eða eitthvað. Ó, ég er sjokkur. Þeir fjáðum að koma. Við erum með A. Oh my god. Let's get it. Oh, það er YouTube. Ég er eitthvað með heal. Það er ég fann. Oh my god, ég veit ekki hvað ég er. Ég vil stara að killa mig. Þetta er meira rugli. Hver er alltaf að stela killanum? Þeir eru bara... We are coming! Er þið með mat fyrir mig því ég er ekki að stoppa sjálfur? Ég er ekki með neinn mat, sko. Ég er með bara 100 einhverju. Svo ekki neitt annað. Partíða er að byrja. Já, djóka. Ég er rosa duglegur að safna. Ég er að tjögga mig í gangi það. Ég veit ekki. Holy shit. Hvað? Það er enda. Hvar? Hey! Come on, please, nei! Af hverju er enginn með... Það er enginn með business sem ég langar í. Það er... Ósumir þetta. Wow! Nei. Oh my god. Oh my god. You got good. Oh my god. Can I help you? Húf, þetta var röðt maður. Enginn.
Oh my god. We got it, boys. Taking it dub. Come and have fun. Nú ég komið með resources. We have taken the base over. Yes. This is, oh my god. Ef þið horfið northwest, þá sjáu þið bara túr. Hvað? Já, ok. No, sko! Ég ætla að segja þér. Æ, strákar, ég dó. Nei! Hvar ertu? I'm coming! No. Andlótti. I'm coming. I'm on my way. Ég veit. Hver droppði? Þessi annan gaur. Það er gæst að skapa. Fuck. Oh my god. Þeir eru bara búin að taka yfir okkar beig, sko. Hello. Hvar eru þeir? Hann fór held ég niður hillin. Nei, hann dó ekki. Þetta fór niður hillin. Það er einn eftir, sko. Það gengur ekki vel. Ó, snap, ég heyrði hann. Hann er að Ingi úr með hann. Ah, nei! Oh my god, ég veit síðasta. Come on. Vel gert. Ég fekk í 1 kill, sko. Ég fekk ekki kill. Ég er með 2 kill. Ég líka. Ég var næstu búinn að drepa síðasta kallið. Já, með 1. Ég elska 50. Það er svo létt að fá vinni í því, það er bara 50-50 líkur á höfðin. Það er að byrja. What the? Gerðist eitthvað hjá mér? Hötti líka. Ógætilega. Ingi! Ingi, 1 squad. Ingi. Ingi. Já. 1 squad. Hvað er? Þau eru að lækka í stríminu. Ó, sorry, þetta var ég. Það var ég. Siggu? Ég vil bara segja hæ fyrst. Hæ? Nei, 1 squad. Herri, ég ætla að bjóða okkur öðrum, hvort einhver annar vil spila með. Takk fyrir leikinn. Ok, hættu þessu. Bye. Gjalla, þú ert í lagi. Æ, byrju. Var það hann sem komst inn eða? Halló. Halló. Hello. Erum við að fara 50-50? Playground. Hello. Henda okkur squats eða? Já. Er þetta segðum völskinu sem að var? Skopgerinu. Hvernig fáið þið þetta skinn? Hvað? Volum kleina. Ég veit.
Hvar er lenda? Hvað ekki? Gjörðu orð. Where is he? Ó, hver fór Tóti? Curry? Wow. Ekkert spil. Hvað meinar þú? What do you mean? No. When you not all Hann ýmar alltaf einhver. Já. Hvað rugl er þetta? Félagin á... ok, það er fleiri. Shit. Sáðu eitthvað hvað er lendu það? Já, ég hugsa að hann ég sá ekki einhver enda hérna. Hver er mér? Ok. Er það með byssu, eða? Ég er með drömm. Ég er líka með drömm og rífál. Ok, þetta bara drakka. Hvað ertu? Með 4 míní. Where are you, boy? Sælir. Mínís. Ég veit um hann. Á, what? Hann er inni á Þetta er að hlusta. Er þið að brjósa bíl, eða? Og hver er að negla með drömm? Ég. Ok. Ó, það er gæi hjá mér. Ég vantar allt sem þú átt. Holy shit. Ég sé hann. Drafst hann? Já. Þessi gæi hérna hjá mér. Ó, 2 kjálf. Já. Hvar er hann? Sjáu hann? Hvern? Það er eitthvað gæi, sko. Þetta er mér. Já, hvað er þetta? Já, þannig að þetta bara, já. Já, ó, það laggar. Ó, hver er að dansa? Hanna, hann er hérna. Ég er að koma. Það er hljóta að drefa. Ó, heavy. Ok, ég er með 10 minis. Hello. Hérna. High five. Þetta var geggjað kill. Ég hoppaði niður á Það er stór hérna. Rúal byssul. Það er komin hringin. Það er stór síldið innistrar fyrir ykkur. Komaðu það? Já. Ég er að koma. Nei, djók, þú ert rauður. Hvar er hann? Niðri. Ok, á ég að taka chestina þegar þú stöðst hana? Á, ég tek eina. Það var ekki góð, ég sá. Á sama syngan, 9. Fyrsti leikurinn minn síðan í 8 daga. Fyrsti leikurinn minn síðan í 8 daga. Já, því miður. Random Gaming.
potion, big. Þeir eru bara aftur eftir. Þið leikir röð sem einhver lífar. Það kom bara error hjá honum. Þá var hann að koma í dag, Já. Já, aftur. Við reynum aftur. Við kunum að gera í Twitch stream. Eru búin að gera einhver? Twitch stream. Já. Aldrei tekið svona heilt svona stream á Twitch sko. Við hefum samt oft að prófa að leika okkur sko. Ég er að koma. Ég var bara... Ég mun fyrir aftan. Oh shit. Hvað er gæjara? Nei, bara ég. Æ, fuck maður, hvað var svo? Og hvað er drömgun eða? Ég er með. Ertu með? Ok. I got it. Got him. Hvernig ertu með? Bláa. Ég er með Legendary Heavy. Sæll. Ég held að hinn gæinn sem kveikt á streaminu er hljóðanu. Ó, ég hlart á þessu niður. My bad. Er annar gæi að kappa inni í húsinu? Hæ? Hver er að brjóta úti eða? Ég. Moi. Mér fannst þess að það var einhver gæi hérna. Já, einhver stormur er að koma. Já. Það kom hringin. Oh my god, það er einhver að drepa með riffil 264 metra. Shit. Bara með þess að AR. Charlie. Ég er með bandages. Ok, ég var bara svega hvort það geti haldið á mig. Það er með einhver mínisíld. Nei. Á, ég teki á, ég er með 9 mínisíld. Bum. Já, Alex. Það er taktikal. Það er stór shield hérna. Dangerful Kleina er vinur minn. Það er orðsvöld. Ó. Lappa út, legg það inn, lappa út, legg það inn. Æ, come on, Stormur. Wow. Ó nei. Ég er ekki full health. Hvað er það? Það var að hlæja. Ó, það er gæjana að rústa mér. Ó, fuck, það er einhverju. Fuck. Það er með góð, ég er döður. Það er ekki sjens, það er ekki sjens að byggja á móti þessu sko. Drefti mig. Motherfucker. Það er 2 tíma eða? Það er bara með 9 góðu byssur. Vó maður, sjæs. Hvað gæja voru það? Shit. Gang, lappa út. Gang. Já. Blessar Daniel. Maður átti ekki sjens í þessu gæja sko. Það var að spila með Sigyn og Þrúnæst.
Hvað sagðirðu? Hæ. Hello. Reyndu aftur það? Jú. Hæ. Hello. Hæ. Legta inn, lappa út, legta inn, lappa inn. Takk í gang, lappa út, legta inn, tjeng. Herri, ég háka bara. Ekki sagði núna. Já, ég er í flóni, bitches vita, oh my god. Okay. Já, ég var að púla upp á þér, oh my god. Vildi fara heim, baby þér, oh my god. Bitches vita alveg hver ég er, oh my god. Já, ég er í flóni, bitches vita, oh my god. Já, ég var að púla upp á þér, oh my god. Ekki liggja á kontum. Annars það er nei. Láttu það bara vera. Ég veit það. Annars það er láttu það bara vera. Bara koma inn á klúbinni, oh my god. Já, ég shit, verið það, nokkuð bitches koma maður. Ég var að græða innan millu líði freka verð. Kemur til boysunum, ég er freka slagi, yeah. Ég er að slipa þessi slow, ég svo slagu, yeah. Þessar gælur vilja alltaf öðra. Já, bitch, hún er að alltaf. Svo líka hjá kærastan, já, þín óa. Leik til leik. Ég ætla að halda áfram því ég er svo ekta. Ég er alltaf hann. Já, ég er í flóni, bitches vita, oh my god. Já, ég var að púla upp á þér, oh my god. Vildi fara heim, baby þér, oh my god. Bitches vita alveg hver ég er, oh my god. Já, ég er í flóni, bitches vita, oh my god. Já, ég var að púla upp Ingi, hefur alltaf verið í PC? Í Fortnite? Já. Nei, við vorum í iMac fyrst alltaf. Það eru allir í PlayStation nema Það ég sé eitt liðin að mæta. Það voru að lenda allar á sama stað, húsinu með það vinstramleginu. Drífa ekki sko. Ég lendi á nætt. Ég er ekki verið að Já, ég sé. Já, lendum hérna út í andanum. Já. Chest. Ég fæk slæt á fyrstu fyrstinu. Hún er tölum minn eitthvað. Ég er í 600 og eitthvað ping af því. Ok, ég er í 65. Ég er í 57. Kottu, það er að skjóta. Skýtur. Nei. Eins og það var snöðurs. Oh shit. Æ, nei. Haldi bara áfram að drita á það. Það er einn nokkar þarna. Það er hann einn eftir það. Oh my god. Ég geti nær þú að skjóta það. Það er einn gæl. Ég er bara með sjó. Geggjað, vel gert. Oh my god. Vel gert maður. Ég er bara með 10 í jarðinu. Kári Steinn MVP. Oh my god. Oh my god. Fleiri gæjar. Þannig Ég er skot fyrir mig. Nei, hérna Shields eða eitthvað. Shields? Nei. Medpack eða eitthvað. Sýnist þér að búið að lúta. Nei, Það er hérna bandleit sem það er. Fenix. Já. En the chest, ég fæ einhverja mínu á gífi hér inn. Please, eitthvað shit. Ó, það er Chug og Scar. Voru að legend chest. Ingi, þú færði Chug. Hæ. Takk fyrir það. Where are you? Ég er með mín í handar, Kári. Já. Hann er það sem ég er.
Ok. Nýja byssan. Þetta er ekkert eðlilega. Já, við fucking skítöpum á hann út af þessu sko. Út af þessari byssu sko. Hvað hverju? Nýja byssan. Ok. Hvað er þið með marga vits? Hvað er mín í? Í kvöld þá eða? Það er bara... Ég manna ekki alveg. Ha, hvað sagðirðu? Þessi 5 eða eitthvað solo og svo fullt af einhverju squad. Allt í samtals? Já. Ég er með 17 í squad. Já, 17 í squad, 1 í solo, 1 í duo. Ég er með 5 í squad, 5 í solo, 5 í duo. Shit. Ég er komið að 50 eitthvað solo. Nice. Ég spil alls ekki mikið solo. Þetta er... Mist season 5, það er allt mikið auðvitað kallan hans, ég veit ekki að það. Hvað er það auðveldara? Season 7? Bara kallan er lélegri í season 5, þetta ég hvað er. Næ, minnst þið er betri en season 5. Ekki nema ég sé bara að það er náttúrulega. Það er semjáta handtakurinn. Hvað það gera ekki? What do you mean? Hörði. Bye bye! Ég er í 1000 ping. Við erum aðeins. 1000? Ó, ég er í 60. Shit. Ég er í 49. Við tæsir þetta. Blessar Oliver Nordquist. Hvað heitir hann fullu nafni? Velkomin. Hústum. Hringturinn er ekkert aðeinslega að skipta. Ok, ég er að fara í hinn áttina. Ó, eitthvað með nýtt, þetta er ekki alveg svo bánsfæð. Blessar Baldur Freyr. Hvað sagði þér? Mike, er lagið ekki það? Nei, ok. Ég var eiginlega að fá best chestum í leiknum á hann, sko. Það var epic skara chug. Greiði Tóti Junior, hann datt út á hann svo dóðan bara strax. Þið farið kökunar. Tilbúinir Kökunar. Ég er 5 HP eftir. Ég á eftir að gera challenge. Oh my god. Það er hún. Nei, Ok. þú ert meistari Baldur. Ó, sælir. Þú ert 5 HP. Þetta. Nei, komdu. What? Hvernig? Á, maður að dansa. Dansa. Æ, ég skal kera. Nei! Nei! Herri, ég er með big shield fyrir einhvern veginn maður, komið. Já, takk. Ok. Nei! Ó. Ég er að tjóka. Na. Ó. Ég er ekki að stúa, sko. Ég bara... Já, hoppaði. Ó, ég fær líka líf og ég fær shield ból. Já, borðið þetta. Er þetta auka líf? Og shield. Shield, þú Hvað fær er 5 þetta? shield. Og shield? Ó. Nei, hei. Bara smástund. What? Hvernig kemst ég ekki fyrir aftan? Gerði ég mesta boostið? Dóðan það. Það er ég ætla að fara í kistuna þarna. Hvað voru þessi shotgun eða eitthvað? Fyrir hvað pickaxe er með? Það er með hákar alltaf pickaxuna. Já. Þetta. Ó, ég er með lélegt lút, sko. Má ég fá... Ég er eitthvað með fjólubláðan Usain Bolt, þannig að... Sæl.
ég vil fara af. Ó, nei, þú tókst af maður. Ó, hann. Nei! Hvað er ég að gera? Herru, það er fjórblár Jósef Bolt hérna inni. Ó, má ég fá? Þú nefnir. Nei! Ég vil hlaupa Pleasant eða? Yes, Bolt! Æ, hann er 1 demo. Ég er ekki með eitthvað emo. Já. Hey. Hvað ertu mörg? Ná, þetta ekki vel gert það? Ó, ég er bara. Jó, hvað ertu mörg púls? Búin að kasta. Ok, var þetta á þið? Já. Það ertu gammalt Kári. Sko, sérst 12. Ok, 10. Herri. Ég held að það sé verið að snæpa mig. Ó, ég sé það. Já, ég sé það. Hvar eru? It was right. Að fara á Pleasant. Já, ég sé það. Í vest. Það er 1 bak við 3. Já. Hita 40. Snæper til hægri. Ég er ekki viss hvort þetta var hægri eða vinstri. Ói, hann var. Og hann er automaterials, hugsaði. Ég held að sé einhver automaterial. Nei! Hvernig? Ó. Ingi. Það er ekki. Ég er inn í basinu. What's up, man? It's everything. Ok. Þetta með trap. Nei! Ég er mútið basinu. Ég er að ressa á þennan. Ok. Það er allir. Þeir ekkert að grínast sko að hann vill fá eignast þess að killa. Ok. Yes. Ég passa að sé alvöru gauðar. Ok, hætta áfram, ekki hætta. Ég tók einn hérna. Skjör. Hérna, ertu með badges eða? Nei. Gæja til hægri. Það verður partí. Er ennþá verið að, hvaðan er verið að skjóta ykkur? Ná. Þetta hjá... Ó, hvað var það? Með húsinu. Húsinu? Já. Ég held að... Það eru aðrir kattar. Hvar eru þeir? Já, það eru aðrir til hægri. Ég veit ekkert. Það fyrir til sigur. Hvar eru gæjanir? Það er bara þarna base, það er bara ekki... Hætti hús. Það eru fokk stórnir. Það eru annarði. Það eru 3. Við erum samlóð. Skjör. Hvar eru? Það eru nokkri í norðvestur, aðrir í vestur. Hvað, hinn er í suður eða? Heppnir ef við komum. Ég ætla að... Ef ég ekki að pussa í... Tilbúin að... Norður eða? Hvað er það? Norður... Ó, er aðrir þar? Já. Er ekki base þar? Hérna hefur verið bara... Ef að reyna að koma sníkinu í bæk. Úi, þetta tré ekki verið hann að hérna. Hrefa fyrir. Hvað Hvað ertu að skjóta? Ok. Holy shit. Ekki skjóta mig. Þeir eru að nota þarna portinu. Þeir voru að gera. Gætir hann á hólnum. Það er einhverju gæðir. Þeir eru að rusha og það. Úi. Nei, þeir eru öðru fæti sko. Ættu að hlaupa. Já, hlaupum bara í burti. Hlaupum með norður. Oh shit, það eru gæjar upp á fjallinu. Það er að reyna að snæpa. Ekki vera að kera. Þeir eru góða snæpar.
Hann notaði líka pústarinn. Man svo fokkið mikið materiál, sko. Þeir eru að fara inn í hringinn. Já, það. Eða, fórið. Já, þeir eru að fara. Ég myndi, ef við ekki bara láta það vera aðeins. Jú. Ef við ekki... Er gæjan hérna? Nei, já, það voru kallið sem hlupið í þessu átt. Getur frá. Hlupið bara fara að stofna. Hvað gerir þið með síðan það? Nei, ekki neitt, Ég var sko. að fara upp á þetta fjall. Nei, ekki neitt. Ok. Þannig gæti verið eitthvað drast. Eru þið með shotgun skot fyrir mig, eða? Já, ég er með 100. Ó. Þetta var... Ég sko... Það eru að kalla upp á þessu fjallleiti. Þeir eru upp á þessu fjalli, já? Hérna, Ingi, bak við. Thank you. Hvað ertu með mörg? Ég er með 13 í... Hvað? Ég er núna með 40. Vissið þið að ég á afmæli á sama dag og Fortnite á líka afmæli. Sæll. Til hamingju. 24. júli. Til hamingju með daginn. Til hamingju. Ég á afmæli saman dag og enginn sem ég veit um. Það eru kallar á þessu. Hæ? Nei, leiðum að eiga sig. Nei, þú hittir hann. Nei, ég heitir hann ekki. Jú. Einhver tók síld á hann. Ég held að það voru þig. Þeir eru 105 held ég. Ok, hérna, hann er örugglega að heala sig. Storm sig. Storm. Shit. Ói, það var stökkað. Hann er ekki mikil. Það er gert. Má ég fá sér shotgun, eða? Pikk hann. Æ, þetta er ekki svona. Hæ? Mikið fyrir ofan. Mikið fyrir Mikið fyrir ofan okkur. Ég er mikið að efna. Ég er með síldand okkur öllum. Vel gert. Eru þið að fara að ganga hó? Nei. Ekki ég allavega. Þú að fara? Nei, hvað? Fara að ganga hó? Síld. Ég er að fara. Hella? Spenntur, eða? Ok, við 200. Eigum við ekki bara Ég ætla að bandagea mig aðeins í gang. Jú. Yes? Ok. Ekki fara upp, það er kallar uppi. Fóru þeir ekki? Nei. Jú, það er einhverju aðrir að fæta sko. Það er einhverju í RMO. Ég get látið þið fá smá. Nei, ég er með 400 sko. Vantar Ég var alveg til í smá. Ég er með 100. Það eru 6 eftir. 6? Ok, hérna. 9 Takk, ef þið eru tekið með. Er ekki gæðan bara uppi sem er eftir, eða? Nei. Þeir eru hinum megin. Það eru örugglega 2. Þeir eru hinum megin. Það eru örugglega 2 tíu. Það er 2 eða 3. Sóla sem var fint. Það er einn gæði þarna, sko. Er enginn alveg uppi, eða? Drifum okkur bara inn í hringinn og... Og það er annar gæði að fara til Hann tók hans. örugglega portalinn sko. Eitthvað. Eða ég veit Ég ekki. held að við séum með... Við erum með hrindina, sko. Er þið með sniper skot, eða? Já. 38. Hæ? 38. Ertu þetta að nota það? 61. Herri, shit! Hvað Vel eru? gert. Ég var bara að rústa bildinu mínu, sko. Passu ykkur, Stormur tekur mikið dæmi. Það er... Fuck. Ha? Nei! Það er Ok, ég næði ekki að hýla þessu. Þetta er sein. Já, Það er við erum kynsturinn og kjensturringarinn. Ég dör. Dips í næsta leik, hvað er stefn? Það er alltaf bara 1 tím eftir eða eitthvað svo. Nei. Já, þeir eru... Ég er ekki með mikið materials. Það er Það er uppi líka. Það er líka uppi.
það var nálega. Það sé skjóti ekki hann upp í Kári. Ópa, ég er bara með medal sem er ekki sterkur það. Ok, ég er eiginlega automeds myndi ég kalla sko. Gera. Þegar hringurinn kemur þá er engin hringur, það er bara stormur. Nema hálfur. Það er bara hálfur hringur sem þeir eru með. Þeir drita á hana. Hitta. Rocket launcher kemur. Hægrand með það. Einn þeirra á þeim. Já. Fuck. Rösti. Þeir eru með þrjum. Come on guys. Ég geti þetta. Ég hjálp. Þeir eru náttúrulega með rocket. Þetta er seinasti hringurinn heldur. Á að vera. Új. What? Ópa. Ég er automaterials. Þeir eru hægrand. Já, ég er líka automaterials, segir hann. Ég er með, já. Eiginlega, ég er automaterials. Rausti. Stormur er hér. Ó nei. Hvar er hann? Hann er engin hringur. Þeir eru að rössa ykkur. Þeir eru með það. Nei, revive hann. Drepa hann sem eru með það. Þetta sem er góð fyrir. Ég er ekki með meira. Vá, þetta er með Sorry, ég er ekki á. Það er tveir gæðina! Nei, hann revivar hinn! Ég er rössa á það. Já, rössa þetta maður. Já, rössa þetta maður. Það er best að taka Rössa þetta ekkert. Þeir eru að reviva þriðja. Þú þarft að gera Áttu ekki sprengju eða eitthvað? Þeir eru allir low. Inn í hringinn. Það er ekki reitt hringur. Úps, hann er inn í storminum. Já, og það er trygg. Fara inn í hringinn. Hann tekur það mikið damage. Einn er nokkur. Yes! Já, þeir eru svo fucking low maður. Já, 7 kill. Vel gert, strákar. Vel gert. GG in the chat. Ég þarf að fara strákar. Vinn nummer 20. Let's go. Geggjaðleikur. Ég var að horfa á streamu og með Ómar og það kúla Já. hann. Ég vissi að Skye myndi deyja í storminu, sko. Það væri gaman að Mr. Meeseeks verið jafn stóra Hómar. Hvað var ég að fá? Get some guns. Til í Fortnite in real life. Yeah. Sjá byssuna sem þú ert með. Já, SMG. Herra, þetta var GG. Já. Við vorum með 7 squad kill. Klikka. Ég er með 2, Ingi með 2 og hingæðin með 3. Geggja. Þetta var GG. Já. Það var svo ókýslegt að hingæðin og það var reviva sem ég var búinn að knocka. Það var svo auðvelt nokk sko síðasta. Bara double headshot og eitt bara venjulegt hit. Herra, shoutout hérna á Körusól. Hún gerir svona tribute video. Ingi, varst múin að sjá þetta? Ógeðslega fyndið. Karasól gerir tribute video. Hún gerir shoutout á Icecold. Þeir eru best Icelandic YouTubers. Go subscribe them. Já, ekki svo gerðum lengur það. Hún gerir þetta fyrir mánuði síðan. Þetta er bara svo gott hérna. Gaman að reyða þetta upp. Fyndið. Nei, já,
marga subscribera og Ok, þetta er eitthvað met, 17 invite, það er bara... Er þetta allir bekkurinn hans þarna? Gæði sem deildi svona bekkagrúpunni sinna og það var bara... Blessaður. Ætlaðu að taka back to back, eða? Bara. Ég var reyndar að byrja að horfa á fangaðar en skiti. Já. Þú varst að byrja að horfa hvað? Fangar. Það er svona þættir fyrir 10 ára, myndi ég segja sko. Já. Ég er með 10 ára. Þetta er náttúrulega bara hákallaskinn. Ingi elskar þetta hákallaskinn. Hvenær, en hitt Já, ég skinni fíla það ekki. sem varst á hann Sigeri. Þannig að hvernig fékkstu það með Save the World? Nei, þetta. Nei, eða kannski varst þú ekki með það. Ég er... Blessaður Bergur. Hvað segir minn maður, Bergur? Stefán, þú verður að kaupa nýja Battle Passi. Ég er með það, Ingi er ekki með það. Óhó. Hei, hvað ertu með mikið ping? Hvað lyklaborð ert þú með? Herri, ég er með 58 í ping. Er þið til í Lazy eða Viking... Lazy... Dusty, Lazy. Já, mér langar að prófa þess. Já, viljið þið bara þess. Já, 2.2. Ég er sammála sko. Já, ég ætla á partíhúsið. Það er ógeðslega langt síðan ég fór þangað. Staður ógeðslega góður sko. Það er ógeðslega þess vinn sem ég sko, veit ekki hvað Kári. Hvað? Ég á með 20 líf. Þeir festust í storm. Já. Það var ógeðslega leikur sem var fyrsta vinnum mitt. Ég var með vinnum mínum og við vorum báðir með 0 kills og unnum. Já, það var þannig. Ég var í dúo með vinnum mínum. Það var ég og hann. Og 2 aðrir á móti hverju með. Nei, ég er ekki að fara í þjóðtíð. Ég ætla ekki á partíhúsið. Er annar við? Nei, ég er ekki að fara í þjóðtíð. Tók 17. Ok, næst lendum við Lazy, menn sko, þetta er... Slátra hann. Kári, slátra hann. Það er annar gæi í hómið. Það var rugl, það er ég. Ég er hjá þér. Þú ætlar að slátra þessu gæi. Nei, ég er bara með pistol. Herri, þú mátt fá hérna mini. Hann sem er fyrstur að sækja mini, fær hann. Hvað er það? Mini. Hann er bara... Það er ekki að taka chest. Hvað er þessi dút? Bara slátra þessum gæi. Slátra hann. Bara taka hann og kremja hann. Artur, varst þú með... Ok. Ég er með grenade til að kremja hann. Stráka, bara kremja hann. Taka hann og kremja hann. Ég er með chug ég góður. Bara kremja hann. Það hækkaði mækinu innu. Það heyri svolítið... Lítið í mér? Í mér? Já. Er þessi gaur döður eða? Eru þið búin að drepa hann? Nei, joke. Það reyndist ekki lítið, ég var bara að lækka í hérna til. Já. Yeah. Eru þið búin að slátra þessum gaur eða? Ég draf eitthvað dritt. Voru ekki 2 gaur hérna? Hei, það er gaur hérna, hann er hérna. Ég sé hann. Slátra hann. Ég sé hann. Hvar er hann? Ok. Hann var að setja trapp. Slátra hann. Hitti ég shotgun. Nei, þú hitti mig. Ég þarf shotgun sko. Er hann döður þessi gaur eða? Já, var þetta kannski bara þið? Eða var eitthvað gaur hérna? Nei, hann var gaur í són. Já, er hann döður eða? Þurfum að slátra hann sko. Bara taka hann og kremja hann. Bara þurfum að kremja hann. Crush it. Is it with your hands, baby? Ingi, bara kremja hann að gaur. Ali, ég setti einu sinni vídeo að Burst var besta byssan í leiknum. En
en svo tekur hann ekki burst. Ég þúli ekki tónlistunum sem skemmt, það er svo há. Þú ekki samanlega ekki? Það lækkar í leiknum. Ég lækkaði sko voice chatið þegar gæðin voru að tala svo hátt á hann. Já, og bara oh my god. Herru, veitum við einhverja shotgun eða? Er svona close range drasl? Nei, ég er með eina. Það er hann í húsinu. Nei, Eða hvað? Þarf shotgun. Þarna, ég er með það. Langar ykkur Guð, hver heyrir svona hátt í lyklaborðinu maður? Hver? Hvað, skemma lyklaborðið þitt eins og ninja? Það er boost camper. Herru, chat, við erum komið með mikilvægt markmið. Allir sem eru að horfa á þetta, subscribe að Köru Sóla, þegar hún fær 20 subscribera, þá ætlum við bara að posta daglega. Þannig að ég sjá Köru komast í 20 subs, sko. Hvað er fyrir hann búið? Herru, Sigurgeir, ertu rauðhærður? Ok, menn er að lífa leikinn, ég nefnilega spila ekki með rauðhærðu fólki. Ég er að djóka. Ég er bara svo fokkir. Ég er bara svo fokkir. Já, einhver félaginn. Hérna, Tómas sagði það. Ingi, getur við komið Köru Sól upp í 20 subs? Getur við subba á persónulega accountinum? Ég verð að fá hann í 20 subs, sko. Þetta er svo gott markmið, sko. Hvað segir þú? Það er Big Shield og 3 mínusera. Tómas, ert þú að horfa? Já, Tómas er að horfa. Tómas er fucking feskur að horfa, sko. Tómas... Herru, wow. Er hún komið 20 subs leið? Gekja? Það er Big Shield. Ég elska þessa byssu. Ég elska drömgun. Ég var að horfa á þig áðan og þú varst með hérna AR í staðinn fyrir drömgun og þú er svo mikið að drepa gæna hefur verið með drömgun. Það var svo skrítið hvernig leikinn á það samt. Já. Þeir voru með RPG og voru að rústa okkur og vorum báðir þegar allir voru döðir nema ég og hann og sko bara við eitt materials. Hluta mig, ég elska það. Ég er búinn að skilja með hverju. Ég hætti ekki að hugsa huginn, sko. Það er drömgunina. Já, ég er með drömgun, sko. Ég elska drömgun. I love them drömgun. Maður taka síldina? Já. Eru þið að fara á þjóðatíð? Það er Big Shield og hann á stólnum. Já, ég var að draka. Hann á stólnum? Og hann á stólnum. Kári þarf að eiga síld, sko. Já. Drömgun. Hvað meinar ón á stólnum? Herðu, það er hérna kista hérna óna á gæjanum hérna með hausinn. Við. Það er kannski ekki margir sem vita þetta en Ingi Bauer er að fara að spila í Mountain Dew tjaldun á þjóðatíð. Þetta hét einu sinni Það var að fara að syngja. Nei, hann er að fara að DJ. Þetta hét einu sinni hérna Kristall tjaldið þegar ég var að spila þarna. Þá var þetta að sponsa Kristall hérna frá Ölgerinni. Nú er þetta... Hittið þið með... Já. Nú er þetta að sponsa Mountain Dew. Þetta er Mountain Dew tjaldið. Nei! Við getur í séð mig þegar þú ert að nota bóksa ógeðslega finnum. Sunny Kev. Nei, Bergur. Nei, Bergur. Þau vildu sponsa. Mountain Dew? Já. Besti. Ég er að fara að fá svona 100 Ó, shit, það var að skjóta, það var að drita okkur. Ég ætla að hoppa inn í portið. Ég sé á. Kem. Náðu. Vel gert. Takk þá. Ó, já, ég ætla að koma fyrir aftá. Einn er Vel gert, Artur. Ég ætla að koma fyrir aftá. Sigurgeir, gæi hjá þér er ógeðslega low. Ó, hann ekki. Ég er að koma fyrir aftan. Ó, fuck. Já, Anna, ég er að taka hann. Anna!
Taka hann. Nei, anskotin, vinur þess að koma fyrir aftan ykkur. Vinur þess að koma fyrir aftan ykkur. Passa ykkur. Passa ykkur vinur hans. Já, þetta er seinskurinn, hann er að koma. Nei. Artúr og Kári, þið getið þetta. Hann var að droppa. Takt hann, Kári, hann fyrir aftan. Takt hann. Artúr, þú getur þetta. Hann er þarna. Takt hann. Ég er leðilegt að gráta streami. Getur þetta. Yes! Kóttu. Ó, það er annar að koma. Hann er að handa sprengjum. Please revive. Oh shit. Careful. Shit. Ok, Artúr, flýðu og feldið og... Þannig. Hann er bara í fæti. Hann er með fæti. Það var GG sko, þið stóðu okkur mjög vel. Lol. Þeir eru bara 4 hérna. Arnrún Ósk til hamingju. Herru, við erum að spila á PC núna. Ok. Við erum að fá eitthvað lana frá Epic, hvað er það? Hvað minnar þau? Það kom svona, here's a gift frá Epic og það var bara mynd af lana. Það varst að fá gjöf frá Epic? Já. Nei, félagi minn hérna Kárustu. Fyrstur til að joina partyið fara... Ég veit það ekki sko. Ingi, hatar PUBG? Fyrsta sem joina partyið. Var ég ready það? Já! Stu's party craze. Hey. Ég hef aldrei fengið nýju byssuna. Aldrei? Nei, ég er bara búinn að spila, þetta er 4. leikurinn minn í dag, sko. Já, ok. Herru, strákar, núna ætla að droppa í late lazy, sko. Þeir eru búnir að hoppa, þeir eru það feitu. Já. Ok. Hvað ættum við að fara? Saltí eða? Já, saltí er bara flott, sko. Já, skiptu ykkur í 2. Nei, saltí. 50 like á... Já, Bergur, hvað komið mörg like á þetta? Eða komið 100 like á þetta stream fyrir á þjóti? Svona nákvæmlega eins og ef að upplópa þér á fyrsta Spotify fæ mér enga báðtatú. Er þið í þessu lagi? Andskotans aumingi. Stefán, okkur heyrir svona lítið í lyklaborðinu þínu svona mikið hjá Artur. Hann er kannski bara með lélegan mic, skilur en, þú veist. Þetta er ekkert að trufla með eitthvað gett, sko. Já. Ég er með svona öðruvísi lyklaborð sem heitir og... Ég segi bara svo, herra Hnetusmur segir bara, geti ekki verið meira sama, aha.
Já, ég veit. Hvað er til mín? Það er jar sko, ég er með Silent. Ok, Sian, hann er að rústa, tveika þér. Rústa. Nei. Kemur strákur, kemur. Ég er að drepa, ég er að rústa. Eru þeir döðir eða? Nei. Hvar eru þeir? Það er allir ógeðslega low. Endilega, bara drepa þessa gæja og koma svo og rivaða mig. Eða getið. Hann er hérna, Kári, hann er hérna. Hann er líka dörr baki. Nei, what? Þetta var eitthvað að þessu drasli, sko. Herru, næst á því ég velja stað, ok. Herru, strákar, bíða hans. Eru þið til í Agario eða? Hafið þið spilað Agario eða? Já. Eða hafið þið prófað leik sem heitir hérna... Hvað heitir hann? Maður er svona sníklar, nei hvað heitir þetta? Svona ormar, worms. Hafið þið prófað hann? Slitterjó. Worms. Worms? Er í þessu lagi? Vibes er ekki í þessu lagi. Ok. Það er klikka lag í Betum. Endilega hérna... Reisebox með Aron í leik. Dúo. Hvað er það á Twitch eða? Hver? Glazerbox og Aron Ísak. Man, ég veit það ekki. Bara full squad eða? Party mode. Create. Party mode hérna. Já, Worms er góð sko. Já, komið þér þar. Klikki á linkinu og vætið vinnum ykkar. Gaman svona brjóta þetta upp. Íta á linkin. Herru, við ætlum að spila Agario í staðan fyrir PUBG. Núna. Tökum smá session. Eru þið búin að íta á linkin þessar dagar? Hvað meinar þið? Ég setti link í chati á Agario. Við erum að spila Agario núna í streaminu. Það er Agario. Johnny serverinn. Allir sem vilja geta spila með okkur Agario. Maður þarf að copy fyrst. Sko, þetta er eiginlega Ingi Bauer hana, Ice Cold Fanboy. Ég er sko að playlistan ykkar á Spotify. Og ég er næst í með öll lögin hennar sko. Já, þetta er skemmtilega playlist. Já. Ice Cold Fortnite. Já, en Kara, stóra spurningin er, hvernig myndböndum ertu að fara að posta daglega? Þú mátt eiga það, þú ert örgulega, ef þú myndir fá medalíu fyrir að vera duglegasti kommentarinn, þá myndir þú fá medalíu fyrir að vera duglegasti kommentarinn. Hanna, ég ætla að taka Inga, þetta er svo... Ég ætla að kíkja á því Stefán á Twitch. Já, subbaði mig á Twitch. Er ykkur á Discord-grúpunni? Við erum bara ekkert búin að opna Discord, sko. Það er svo langt síðan ég nota Discord, ég er ekki nóg mikið að fylgjast með þessu. Non-stop er að fara að drepa mig. Vlogga geggja, ég hlakka til að sjá þeirra að fara að vlogga, það er alltaf gaman að vlogga. Oh shit, Supreme. Herru, við erum bara búin að vera fulla, þú veist, Ingi var náttúrulega að gefa út lag og ég var í sumafríi og
við erum að reyka fyrirtæki, Hvaða lag? þú veist. Ingi var að gefa út hérna upp til hópa með herran Hensmjör. Já. Það er á Spotify. Þannig að við erum búin að vera svolítið á fullu. Þannig að við hefum ekkert eitthvað mikið haft tíma á lögga, sko. Við höfum alveg hreinskynni. Er ekki Egil nýju bestu vinni? Egil Spegill? Já, Ha? það var rokan á honum. Hvað segirðu? Það var rokan á honum. Já, Egil Spegill er hérna nýju bestu vinnu minn. Það er rétt hér. Herru, það kom challenge að við ættum að spila PUBG. Þannig að... Bíðans, er það ennþá á línunni? Kostar hann ekki? Jú, bíðans, við ætlum að fara... Ég ætla að taka... Við ætlum að taka einn PUBG leik hérna. Ég er risa stór sko, ég er í 16 ára. Í PUBG? Ice Cold Fanboy. Já. Hver er Ice Cold Fanboy? Oh my god, ég draf Boris Ice Cold Fanboy. Hann splittaði sig og svo splittaði hann sig inn. Herru, hann vildi að við myndum byrja að spila PUBG. Þannig að... Ef ekki bara byrja að spila PUBG? Má sjá. Þetta er að installa leiknum, bíðans. Bara gaman að prófa PUBG, skilur við. Næs. Hann á byrja, má sjá. Új, hvað ég er ógeð. Ég gaf Gaur ógeðslega mikið af mínum. Þetta er að gerast. Þetta er að gerast. Ég gaf ógeðslega mikið af mínum Gaur. Herðu. Ég gaf Gaur. Það borðið hann sko. Hérna, við erum að fara að spila PUBG, eru þið tilbúin að? Ok. Ok. Hérna er að velja kallana. Má sjá, ég er okkur spenntur, aldrei pónuleikaður. Ice Cold er að spila PUBG í fyrsta sinn. Ok, ég er að velja kallana hérna. Má sjá. Kanntu PUBG? Er þetta ekki bara eins og Fortnite eða? Já, loksins fyrir að spila PUBG með þér. Ok. Það er sko ekki skemmtilegt sko. Ok, þetta er að gerast maður, ég er spenntur. Ok. Loksins maður. PUBG livestream hjá Ice Cold hérna í boði Fortnite. Ok, hérna er ég eitthvað svona kona. Ég er að hlaupa hérna Þetta er alveg eins og Fortnite, eða þú veist, byrju. What? Ok, ég ætla að taka upp svo pönnu. Ok, ég er með pönnu, það er þetta geggið það. Maður fara ekki pönnur í Fortnite. Ok, cool. Ég fíla grafíkina meira í þessum leik. Maður sjá. Ok. Það byrjar því, vá hvað maður þarf að bíða lengi. Ok, skemmtilegt lút. Það er líka, það er þetta adda sem vinn í Ok, ég heiti hérna Stefán Alli 1, endilega addi mér sem vinn í PUBG. Ok. Kommentið eru spennt fyrir PUBG. Er eitthvað sem fílar PUBG? Ok, wow. Shit, ok. Ok, þetta er óslega þægilegt að æfa sig áður maður byrjar, þá svona finnum maður, wow. Ok. Má sjá. Ok. Samt, ég held að fallin sé hans öðruvísi í PUBG heldur en í Fortnite. Ok, Bergur. Já, þetta er svolítið öðruvísi heldur en Fortnite. Tjekkið mappið, hvað er að lenda? Til að lenda hérna í... Hanna. PUBG getur laggað óslega mikið. Meira stel, já. Hann laggar smá sko, ég tek alveg eftir því. Ok, við erum að lenda hérna í Jargapool. Eftir hennar leik í PUBG getur komið í Fortnite. Já, gaur, bara beint í Fortnite. Förum við í Playground, Playground. Já, það er með 50-50, tökum 50-50. Playground er óslega skemmtilegt. Ok. Herðu. Hver er að hoppa á flugvélinni? Má sjá. Er þið solo? Nei, ég er í random squad.
getur líka að tala við gæja. Okay, so guys, are you ready to jump? Are you ready? Okay, let's jump in 3, 2, 1 and jump. Okay. Let's go! Hanna. Okay, wow, þetta er meiri svona skí, miklu meira cool þegar maður hoppar í PUBG heldur en Fortnite. Ég er að spila PUBG núna í fyrsta skipti, sko. Okay, Spilaði einu sinni með frænda mínum alltaf PUBG, sko. Já. Finnst þér ekki Fortnite miklu skemmtilega en PUBG? Nei, kommenta hvort þið viljið PUBG eða Fortnite, af því að, þú veist, ef mér gengur vel í PUBG, þá tökum við bara PUBG stream næsta 5. sko. Ok, shit, það er aðeins erfið að lenda hérna. Fortnite er casual gamer. Pickaxe og eitthvað til að builda. Já, satt, ok, shit. Ok, ég er upp á þakkinu hérna. Ok, vinnu með mér. Þegar maður horfa á þessar Europaletur, þá vil maður bara brjóta þær með pickaxinu. Ok, maður sjá. Shit. Crusade. Ok, við þurfum að fara inn í hringinn, sko. Ok. Já, Tómas, fílar þú PUBG? Já, svona. Niðurstegan. Shit, maður, ég er bara að hugsa að brjóta veggi, ég get ekki spila hann leik, sko. Er ég komin í PUBG? Já, það þurfum að passa okkur hringnum í PUBG, hann er svolítið langt í burtu. Ertu farin? Já. Ég er að spila núna PUBG, sko. Það var gæði sem kommentaði og bað mig að hérna... Hvað það meina, það er 82 eftir? Það er Red Bull inn í þessu. Það er spons. Spila PUBG. Það er fullt af drikkjum, sko. Hvað ætti ekki að gera? Hættu. Fólk er að kaupa þetta, fólk er að trúa þessu. Þetta vil gott segja. Hvað er nafnið? Sick Puppy. Já, ok. Gerð okkur þess. Af hverju heitir alltaf Stefán Atli 1? Exposed. Það er alveg búin að ljúga að þetta. Já, þið trúið það. Ég er að horfa á því í PUBG, sko. Já, byrðar. Ég er að fara inn í húsinu. Þurftir að skemma þetta. Ok, maður sjá. Mér er samt sko... Hann er að spila þetta í alveg, ég er að djóka. Já, þetta er alveg... Bara að finna alveg að þykist að hann sé ekki að spila þetta. Já. Ok, sko, mér finnst sko PUBG miklu hægari, þú veist, það er ekki neitt búið að vera að gerast, sko. Þú veist, maður er bara hérna. Ok, þú veist, crossbow eða ekki. Ég meina, þú veit ekki alltaf eitthvað að gera eitthvað svona. Ok, ég held að það sé fleiri sko búin að segja Fortnite. Hvað er planið? Hvað er það? Ok, það eru 71 eftir, ég ætla að kíkja þess á mappið, byrja þess. Ok. Má ég horfa á þig? Þetta mappið? Byrja þess. Ok, ég verð að taka upp hennar bensinbúsa. Ég get ekki, þú veist, ég þarf að fylla á bílinn, sko. Það hendur það niður. Ok. Herru, TSN Gamiko, akkur þetta, já, Bjarni, PUBG er líka uppáhaldsleikurinn minn, sko. Eða, þú veist, ég er búinn að vera að spila núna í svona 10 mínútur. Mér finnst það miklu betur en Fortnite, sko. Nei, ekki reyna að segja það. Hættu. Tómas og skipta vopnum og setja vopn á þetta og eitthvað shit. Já, ok, þú veist, það er enginn enn að drepa. Autorun, page. Já, autorun náttúrulega bara, ok, shit. Hringurinn er komin til 2 mínútur. Ertu ekki á skvatinu einu eða? Jú, eða þú veist, þau eru að lúta hinn húsin. Ok. Ok, núna er eitthvað action að fara að koma, sko. Nú er eitthvað action að fara að koma. Ok. Yes! Shit, maður. Misti næstu líf. Sko, þessi leikur er svo allt öðru þessi, sko. Má sjá.
Ok, ég kom með lagi upp á þetta, það eru 50 eftir. Ef mér tekst að vinna þetta, þá er ég mjög stoltur, sko. Ok, tilbúin. Passa hreyfingi. Já. Ok, PUBG. Bjarni, þú er spilað PUBG áður, ertu með eitthvað tipp fyrir mig? Já, Karasol, þú ert comment queen, veitum. Bjarni, ertu með eitthvað PUBG tipp fyrir mig, eða? Ok, shit, hvað hringur langt í burtu? Ingi, ertu að spila Fortnite núna? Shit. 30 sekundur. Já. Já, PUBG for life. Það er léttar að vinna PUBG heldur en Fortnite. Ekki deyja. Nei, það er erfiðar að vinna PUBG, sko. Aha. Erfiðar að skjóta, maður getur ekki byggt. Já, ég ætla að fara að hlaupa aðeins og fara að fá eitthvað action. Það er bara ekkert að gerast í þessum leik, sko. Það er bara, allir gæðinir eru bara allt annars staðar en ég, sko. Ég er ekki búin að rekast á neitt gauður, sko. Þetta er svona flott, þú veist, ef þú skoðar húsin og þetta í þessu. Það er alltaf lett, sko. Þetta er verið raunverulega útgáð, skilja. Já, þetta er fyrir raunverulega útgáð, sko. Fuck. Æ, fuck. Leikurinn krassaði. Nei. PUBG krassaði. Og akkurat þegar það var að gerast þig. Æ, leiða að koma. Prófaðu núna, prófaðu aftur. Kemstu inn í leikinn núna? Byrja aðeins. Kemstu inn í leikinn núna? Oh, shit, ok. Æ, leikurinn krassaði. Já, þú veist, hann svona krassaði, byrja aðeins. Snill, fara aftur inn í hús. Það var allt mesti kampar sem við veitum. Ó, þú ert komin aftur í PUBG. Já. Já, ok, sendu invite á hérna á, já, hann mappi. Ég hérna Pale Kristján segir bara I'm out. Stop this now, this is sad. XX upp Shellix, það er nýja username mitt í PUBG að þegar hérna Var ekki sick plappi, eða? Nei, sko, sorry, ég get ekki lengur, sko. Þetta er bara YouTube-vídeó, sko. Þetta er 3 klukkutíma. Það er geggja að fá Arnísok og Glazerbox í. Já. Ég er Glazerbox að horfa. Glazerbox hatar okkur, sko, við erum í bífi. Já, við erum í bífi Glazerbox. Við erum í bífi Glazerbox, sko. Á. Herru, invite Glazerbox og Arnísok. Invite. Má ég taka 1 leik og það? Alltaf þú var lengi, eða? Alltaf þú var lengi? Því ég ætlaði bara að taka 1 leik og fara heim. Já, ok. Ég var líka sem að taka 1 leik og fara bara heim. Já, ok. Fólk þarf eitthvað flip. Fólk þarf eitthvað flip, sko. 40 like og Ingi Bauer syngur lagi. Hvaða lag á Ingi Bauer að syngja? Þetta út af því bara að bæla. Heyrðu. Nei. Var það nónýttur? Nei, ég trúi ekki. Ég var nónýttur. Já. Var það laga? Já, herru. 40 like, Ingi Bauer, út að syngja lagið. Gjör svo vel. Takk. Má ég gera núna þessu? Já, takk fyrir þetta challenge. Syngdu lagið. Syngdu þetta lagið. Hvaða lag? Má ég gera 1 leik? Já. Hvaða sæti? Syngdu lagið. Þú veist að syngja næst lag. Ha? Hvaða lag? Ætti ekki að hugsa Upp til hópa. Það er allir að kommenta að vera að syngja þetta. Það er ekki lag með þér. Já, maður endalaust þessu tíma. Á sama tíma, á sama stað. Þú veit að ég að fara í brekkuna og hlusta á þetta. Æ, ég gauður ekki vera með eitthvað svona rugg. Ekki vera með eitthvað svona rugg. Akkur svona creepy. Hann bara fjallir. Come on. This, man. Við erum að fara að spila með Arnís og Glazerbox, sko. Æ, nei, ég ætla ekki að græta, sko. Ég ætla að garna, sko.
og það eru allir vinir mínir, það eru 3 í PlayStation í Fortnite og það eru allir Það eru allir sem í geta... Battle Ok, ég er Royale. að fara að sökka kaur, svo er það öllu. Þú hrifin að henni? Sing with a bird. Akkur hatar vingur hann? Þú hringi í huginn, hérna þessu. Yeah, man. Hérna, hvar finnur hann þessi gleruðu? Þau vera fyrirlegaður með hverjum deginn. Herru, við ætlum að hringi í nýja... Með hverjum deginn, með hverjum hittara? Með hverjum hittara. Hérna, við ætlum að hringja núna í besta vinnu minn hérna. Hann er í beinni. Við ætlum að hringja hann hérna og setja hann inn á skjáinn. Hann heitir þess að Egil Speil. Við ætlum að hringja hann. Endilega fylgist með mig en við hringjum Egil Speil. Nei, ég þarf að snúa sig upp með það. Já, svona. Ykkur kamera. Skellir hann svarar ekki. Strákar sem var að spila með voru að spyrja hvort hann var nýtt að finna. Didn't join. Hann er á Birgir tónleikunum. Var hann að segja það? Birgir tónleikunum í kvöld eða shitlit eða? Herru, ef Aron Ísak og þeir kom ekki í partí á okkur, byrja hann leik. Herru, Aron Weasley. Hann er ekki til, ég meina ekki svo mikið að spila með honum, Ég er að fara að vakna svo snemma. Ég ætla að býja eftir hérna... Já, þú er að vakna snemma? Ég líka. Ég er að fara til Egilsstað, Ég er að fara að begga Ólaf, Klukkan hvað? 10. Ó, það er snemma. Bara fyrir 1 mínútu var hann að setja í Instagram story. Hann er fyrir rap tónleikum. Hello, Herru, hringi Glazebox, Já. og segja að hann kemur ekki í þennan leik, þá er hann fucking... Þá er hann reygin. Herru, við ætlum að hringi í Glazebox. Það gerur distrack á hann. Fylgist með. Herru, hann er PUBG, við vorum að spila PUBG. Við þurfum að fara að spila ykkur á fleiri DJ Egil Speilstæði. Herru, blessar, herru, hérna, spila með okkur. Og Aron Ísak líka. Hvernig gengur? Guð minn almáttur. Hvað segir þú, gamli? Endilega, Jú, bara jú. þú og Aron Ísak. En mér langar að gefa stórt shoutout á taste-testið hans. Taste-test, hvað er það? Hann var að taste-testa í einhverju vloggi, það var líka skemmt. Endilega, Aron Ísak líka. Ég er búinn að invita hann 100 sinum. Segðu hann að joina party. Já, hann er að koma, ég er reynda. Sitt. Koma hann hérna. Segðu, blessa. Já. Sorry about that, bless amigo. Bless amigo. Þetta er ég, Ingi. Hann sagði, þú Ingi eitthvað? Já, þetta er ég ekki. Herru, þarna svona, gotta strax til hann. Hvað sagðir þú fyrst? Þetta heitir samt upp til sópa. Þetta heitir upp til sópa. En takk hérlega fyrir það maður. Dankeschön. Það fara ekkert að plugga nema á vinnir, sko. Æ, ég sá það ekki. Og akkur þetta ekki að stríma það? Þú ert slippin. Þú ert slippin, Glazer. Það var ekki að drekka þetta? Drekka dreg. Yeah, yeah,
Það er allar að segja ekki græsk. Tjú. Það vilja allir PUBG en Ice Cold sama. Það vill enginn horfa á PUBG, sorry. Halló? Hvað er ykkur að prank calla Stefán? Já. Hæ? Og anda verið mægin. 25. Stefán púlaði fangin slæmt át á hann. Svo slæmi gaur sko. Já. Dývil. Ég held ég setjum það. Ef ekki þá er ég fucking sko. Já, ég held setjum það. Það er enginn annað sko. Annars hoppaði fram á. Nei, ég held sér einn innan, þú veist. Herru, what? Ég er bara með uppáhaldsbyssuna mína báðar hérna. Nei, 2 shotgun. Það má hver sem er komið núna, ég myndi slátra þeim sko. Tjú. Hvað séu? Ég fekk heavy og tactical, bláa. Oh my god. Það er hella. Er ykkur hjá ykkur eða? Ok. Þið munir bara stormurinn er frekar langt í burtu sko. Hvað séu, fyrir... Herri, jú, það var ekkert plan. Nei. Það er svo... Já, það er ekkert á því sko, en við erum svolítið að fara að gera það sko. Það er pumpið hjá mér. Við erum einir. Varstu að hringja? Nei, hvað séu? Ég sagði við erum einir. Já. Ég er bara einn að chilla hérna. Það er pumpin uppi sko, ef hann er næðana. Ég varst um að renni í sko. Ok. Það var þannig líka síðast heldur sko. Aha. Á. Hellar. Ég og Píu að króla blokkið að við erum með 18k views. What? Það er bara fyrir alltaf. Er það þarna... Þeir hitt á... Þeir eru að spila það? Ég held að góð lútstæður að vera bara einnina. Já. Svo er líka með þessu portal þarna. Já. Ég var að taka bara allar kistuna. Ó já.
Kom hérna. Hérna, góðu. Ég veit ekki. Ég er bara svo þreyttur, ég er alveg að sofna, Damn it. ég er bara að hjóla og eitthvað. Fór í spinnin, þannig að ég bara... Ég fór líka rétt hérna. Já. Just saying, bro. Ha, já, nei. Stráði hæng rétt mér. Ó, ég var að fá svona hérna... Já, snill, takk. Góð... Það var einhver sem sendi mig blikkall í SMS-i. Hvað ertu að segja? Það var einhver sem sendi mig blikkall í SMS-i. Var einhver? Já. Takk. 775 9579. Það er creepy. Ég fór að Jók.is og finna þetta. Mhm. Nei. Ertu viss? Hver gerði þetta? Ég held að það var Aron Ísak. Típ... Jarl komið til landsins. Þetta var Krúli. Af hverju? Ég er með 5 bandages. Það er ekki farið svona hingað. Fyrir mitt á hús hérna. Ég skal kerja Mini. Húnna, Kári. Ok. Tíu fyrir aftan. Bandages. Já. Það er sem þessi kallaða plástar, sko. Hvar eru þeir? Er hérna hægra megin? Hitt hann 20, 40, 40? Anskotin. Nei. Skot í snæpir, eða? Nei, ég er ekki með. Sure, bro. Nei. Finnum bara upp á... Ég heyri hann. Ég er svo fokkin allt í þetta, sko. Og hver er með það að kenna, Stefán? Það er þér að kenna.
Ég þarf að fá alvarlega eitthvað medkit sko. Ekki fara ón í Dusty ja. Það er gærna. Holy shit. Þeir eru 2. Það er hann ekki ekstar. Please medkit. Hvar eru þið? Er allir döður eða? Hæ? Já, ég er með 2 hann að ég er með medkit. Ég er með auka. Ég er líka með campfire. Vil ég campfire eða? Gera þetta leikis. No. Where was that? No. Ég finnst mól. Hvað er þetta? Það er hvað bara hérna. Ok, ég sé. Þetta er hvað. Ó, þetta er mynd. Nei, ég er niðri. Hello. Út. Er eitthvað að carry bandages eða sem að voru lágu hérna? Ok, mér. Það er heavy shotgun það fyrir ykkur. Vill eitthvað heavy shotgun eða? Komið hinga. Purple. Komið 11 subs. Ok, heyri ég. Ups. Það var ég orð. Það var ég orð. Ég kista undir þessu. Já, við gleisarum hérna. Chillaði bara. Hvar? Það sjá. Þeir eru líka hérna. Hérna. Nokka einn. Það er aðri gæri komandi líka sko. Ups. Holy shit. Hvað er allir reyna að nást okkur að?
Új! Nokkuð. Tók hann. Skal koma. Ok. Sæll. What? Hvað get ekki... Nei. Ok, what? Ég hljóta að vera hann í miðjunni, gænir. Hann er. Ah, fuck. What? Hvað er hann? Nei! Hann er low sko. Koma svo. Yes! Ég hef bara lofað að sjá þetta. Þú bara sjá þetta sjálfa þig, skilur. Sjá þetta bara sjálfa þig. Sjá þetta mig, já, sjá þetta mig. Hverju byggði ég ekki maður? Hvað er ég að pæla? Já, góð hundur. Nei, þú veist, ég skaut hann, ég hætti að byggja strax í stæðan fyrir að skjóta hann eitthvað aftur, eitthvað hálflítið. Ó nei, já. Úff. Æ, það vantar sound. Akkur myndi bara enginn segja það bara í svona 25 mínútur. Þetta mjúkt það. Það var bara ekkert sound í 25 mínútur, það sagði enginn neitt. Nei, það var alveg samt á það. Nei, það var ekki sandur. Alvörinni? Já. Come on, people. Jú, Logi boy sagði það heyrist ekki lengur. Það var bara. Ok, fyrir. Ok, nú tökum við eitt leik sem er með soundi. Það er góð leikur samt sko. Já. Hvernig voru killin í þessu leik? Munið það? Með squad. Hello. Æ, með Phil. Nice. Hello. Hello. Where are you from? French. French. You? Iceland. Good. You won the World Cup.
You won the World Cup. I don't speak Football. very good English. Football. Ah. You won World Champion. Armenia. Team Armenia. What? No, French. Team French. Oh, okay. Viva la France. Yes. 10 points chez la bulle. Baguette. Later, me and you friend, gaming, me and you, okay? Hey, Christophe, je m'appelle Aaron. Je m'appelle Ingi Bauer. How do you say Questor? Questor? No, Questor. my name is Narek. Narek. Yes. Kustor. Your name is Kustor. Couscous. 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 Stefán, ertu að horfa? Nefnir að slökka á þessu drama í chatinu, eða? Slökka ykkur elda hérna. You gonna grant it? Nefnir að slökka á þessu elda í chatinu, eða? Fólk verður bara að vera næsjum. Já. Þeir sem að vera bannar þeir sem eru leiðilegir á chatinu. Are you ready to win? Okay. Er þið farin? Þetta er síðasta leikur þá. I love the snipe. Nice. My Snipe is really good. Bye. My Bye. gun Bye. perfect this snipe. Did you know Ingi Bauer, he is the new ninja. Ingi Bauer is Icelandic ninja. Ingi Bauer is the new ninja. I am ninja. He is ninja. Even better than that, he's a samurai. Hey, Gustav. Watch Ninja? What? You watch Ninja? No. No. I am noob. Enemy ninja. Enemy ninja, me noob. Ég skil ekki orðað sem hann sé. Það verður að snæpa okkur. Enemy this. Enemy this. Let's go kill these Nazis. Yes? Oh, nice. He's dead. Viva la Ingi Bauer! Viva la Ingi Bauer! My snipe. My snipe. No, my kill. No touch my snipe, please. My kill. Tjóðan, gott hlut maður. No, I not love the snipe. We need a car. We need a car. I got a car, mate. Yes, we need a car. We need a car to drive around. I need a car, comprato, with the We need a car. Oh. Oh no. Oh. There we go. Jump, jump, jump. Viva la Resistance! Viva la Resistance! Okay, let's go. Look, let's go to the house. Look the house. Bye. What? Engin kista? No,
Come on, guys. Hey, you have a link to iPhone 7? Ça va. Ça va. Come on. I have shield. Oh, you have a car. Look. Yum this. Yum this. Yeah. We will yum this. Herri, ekki, ég veit allt maður. Þið borðið allt frá mér. Very good English. Everybody's driving with Cousteau. Það er alltaf. Oh shit. Ah shit. Oh shit. Ég ætla að vera með þig glæsiboks. Okay, where are you going? Tomato? Já, Stefán er örugglega að horfa á strímið, þannig að það veit það ekki. Þú veist að tenna þetta. Já, sæt. I have medkit, man. Hey, who's what? What? My mom is had friends. Okay. Yes, very nice. Nice, man. No fucks given. No fucks given. You get that mommy or smoke man. Þetta er AR. Allah dance. But we don't. Where are we going to go? This. Where are we going? Where the fuck? And I'm going to the circle. Er það bara ég, verður þið eitthvað svona lengi að byggja? Enemy. Where? Look. Enemy. And then just gotta wave your white flag, mate, and give up. Wave your white flag. Oh yeah. Please, enemy. Big stair. Oh. Enemy. Oh. They probably jump. It's too far away. I can't shoot it. Why are you running? Hvert að fara? Ég lúta bara. What you gonna fucking do about me? I have C4. Nice. Look, come on. No. Oh, go to house. Oh, the zone. Oh, this is, oh. What? Yay! Hann farið loot droppið hana.
kill that. I kill. Oh, well done. Oh, nice. Oh, the guy that dropped it. Nice. There's guys in the drop. Oh. The zone. No, the zone. Go to zone. Oh. Við fyrir það niður, Aron. Go to zone. No. Oh, the zone. Jeez. I have a jump pad. Oh, shit. Ég er með jump pad. Nota. Hversu hátt er þið bara? Þarf ekki að vera það hátt. Svona? Ég var reyndar, meira. Svona. Ah, shit. Er ég með bendos eða? Ég er með 5. Með 700 mekkis, stómari. Okay, nice. I have another jump pad. Oh, there's a jump. Oh, nice. Okay, nota, riftið hérna, south. It's my enemy. What are you doing? Ah. Það er lendið á okkur south. Oh, shit. What? Hvar? Come on, I have the shield. Come on, man. Oh, it's okay. Look. I have this. Hérna. Hver er að skjóta mig? Já, Berður, hérna. Oh, nice. Það er líka gærin í... Look, man, I have this. Okay. You dead, man. Okay. Hérna. Oh, nice. Oh, shit. Droppa það bara. I'm very noob. Veit ekki hvort þessi búldur. Aron, drafst alltaf. Nice. I have shug. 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 You have a shug. Racket. Don't shoot. Behind us. Oh, shit. Það er í gamla basein okkar. Oh, jeez. Það er bara alltaf það. Já, nefnir. Vá, hvað hitt hann ekki? Og ég er á mjög low materials þar. Ég er með 100 materials. Hvað er með það? Ég er með 37. Okay. Never mind then. Quiz 2 is 4 kills. Ég getur dráð með sniper þetta. I am very good player. Það er hérna vestan. 74. Er þið með small shield? Já, hérna. Ég er með meið. Hvað heitir það? Nice. You have them. Campfire eða? Nei, við campfire. Ok, skýt nút mann.
Hey guy, you have this? And this? Be careful, bro. Oh shit. You have... You see, guys? Hey, you have this? Please, you have this? What? What? This? No. No. We need more. We only have 100. Okay, let's... The guy's west. Herru, eru að fara náður vinni eða? Heyrðu, það býttir. Oh yeah. Við erum góðum stað sko. Og henda okkur í lootleika. Yeah, but enemy, come on. Where? This. We got a base, it's fine. Buck, come on, Buck. Oops. Gæri með fjallinu, west. One enemy. Where? Where? This. Shit. Is. Oh yeah. The car. Yes. Nice. Sjans. Gæður aftan okkur west. Já, ertu með AR-skot og míniskot? Ég er mjög lítið af AR. Hvað er það margar minis? The shield. Ég er með 8 skot. Construction man. Nei. You have big shield. Það er ekki míniskot. Það er mini. Já, og míniskot. Hversu margar? Oh, thank you. Bara einn. Hann er með materialstöður. I'm taking it back. What the? Sorry. There you go. Guys northwest 330. That's it. Come on, mate. Oh, please. Connection lost. Oh no. Nice. Behind. You take C4. Oh fuck. You're all gonna get pinged there. Oh shit. Nei! Oh. I add you friend? Yes. Okay. Anskotin. Djútur hann alveg sem er. Það dettur út í miðjum barða. What? Það er connection lost. Vil ég spila aftur með þessu gaur eða að spila með einhverjum öðrum eða? Það spilum bara aftur með honum, hanskið. Er inn út honum? Hann er búinn að adda mér. Ok, nice. Viva la resistance. Viva la resistance. Yeah. Oh no. I have this dance, Glazer. Glazer.
Glazer box. Glazer. Glazer box. Nee, Glazer. En ik ben er geen dat zeg ik weet. Nej, vänta. Glazer. Korrelenda. Já, fíla hvað allir er góður við hvernig annan chatinu. Ég fíla. Korrelenda. Korrelenda. Nice, nice. Yes, Paradise Palms. Ég er alltaf neðalega, anskoði. Enemy. Enemy. Wave your white flag. Oh shit. Fuck. Where? Oh, Caramel. Oh my god. Já, kíkjum á item shop eftir. Ertu einn Glazer? Goose. Are you all alone? No. Come on. I'm coming. I am hero. Hero? I am superhero. Super. I am Superman. Thank you, superhero. Thank you, Superman. I love Nothing. you. I love you too. Superman. I have the bandage. Oh, sweet. Look. Oh shit. This. Oh, thank you, man. Hvað heyri ég kistu hérna? You welcome. Thank you. I love you. I love you too. Oh. Danske íþróttafólk. Svo fyndin sig gaur. Oh nice. Oh, shit, tamam. Netið datt út af mér. Shit. Oh, þarna, what the fuck, okay, sorry. Hvað meira er að taka til sín? Peil, Kristján. Við áttum okkur alveg á því. Já, það er ekki megn þetta. Hvað? Komið með.
Já, Bergur. No, give me, please. I not have the life. Thank you. Enemy? Enemy. I killed the enemy. Oops. I am very good player. Look, bush. Teleport right here. Oh, nice. Come on. Hey. Very good player. Very look, good. Look, the yum. Look, the yum. Yeah. Hvað er í gangi á Ívari? Ég er að lífa. Það er ekki lengur. Oh shit. You are dead, man. Injiboe. Holy shit. Enemy. Where? Oh shit. Oh shit. Come on guys. Hann er fyrir neðan Aron. Oh shit. Nei, ekki klára mig. Blessaður Óla Sigursson. Ég sammála þér, það er ekkert betur en að Where's the enemy? steikja He's with me. Okay. You have to kill him. I hear them. I am hero. You're a hero. Yes. You're okay, Aron. Oh shit! No! Oh no! Oh. I'm lag, fuck, I'm lag, fucking! Þessi er brjálæður. I'm lag, sorry man. Sorry, I'm lag. It's okay. Oh, look, Hvað gerist þér í Glazebox, Aron? Ég veit það ekki. Það er eitthvað dætt út af húsinu. Herra allavega, ég ætla að hætta núna. Nei. Okay, sjáumst. Thank you for the game, quiz tour. I need to go. okay, bye. Bye. Bye, Victor. Yeah. Hvað segir það? Herru, þetta var fínt stream, við unnum nokkur sinnum og allir ferskir. Klukkan er alltaf margt.
Við segjum það. Herri, já. Takk hérlega fyrir streamið. Það var gaman. Takk Homer. Fyrir frábært kvöld. Takk Mountain Dew. Ég er farinn, ég er mjög þreyttur. Ég vaknaði frá 7. Bye.